A ci hiam cih leh, nisimin ka Topa phatna sagih vei ka pia hi ci. Amen. Amen. En Sabbath ni i biakpiakna, ni khatin nai nih nai thum i biakpiakna bek tawh tawlin gim kisa in khat veivei kicimtak thei hi. Ahi zongin Late lai-atpa in Topa phat ding na tel ahih manin nisimin a sagih vei ta phatna biakpiakna na nei hi. Amen. Tua phatna a thei Late lai-atpa in tua Topa min phatna thei ahih manin a niam pen tuucinna mun panin Topa in a sang pen mun kumpi inn dong a khah i Topa hi. Amen. Humpite khuasung pan humpite nek ding, gamsa gilote nek ding sih theihna ding pan a honkhia i Topa hi. Amen. Tunin phatna sungah nong kihelna hangin na tuahsiat nading haksatna pan Topa in hong kem ding hi. Amen. Na haksatna khempeuh pan Topa in gualzawhna hong pia ding hi. Topa itna na innkuan sungin, na innkuan bangkua sungah hong tung thak ding hi. Halleluiah. Amen. Tua Topa min phatna khat vei nei khawm ding hi hang. Nang le kei a dia siang gelsak ngei lo, na khempeuh a hoih in hong gelsak i Topa suakta takin pahtawi khawm ziahziah ni. Na khempeuh hoih. Hei, khut bengin Topa pahtawi khawm ni. Maitai sa in Topa pahtawi khawm ni. Amen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kua sungah? Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, ka nuntakna, ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna, kupa nei pan, ka mailam ding ka khin zo hi. Hey! Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Amen. Jesu sungah na khempeuh kicing in om hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, ka nuntakna, ka lungngai-a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna, kupa nei pan, ka mailam ding, ka mailam ding, ka khin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Halleluiah. Khatvei khawl phot dih ni. Tuni in nang le kei a dia siang gelsak ngei lo i Topa hi, ute naute. Amen. I nuntakna sungah i tuah haksatna, i bangkua sungah haksatna, lungkhamna tuak kha mah ni. Ahi zongin Topa nang le kei a dingin na khempeuh a siang gelsak ngei lo hi. Amen. Tua Topa itna i tel nak leh amah phat loin kiom thei lo hi ve aw. Halleluiah. Amen. Khatvei i lungsim khempeuh sung kei pahtawi khawm lai ni. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitaina nong pia hi. Lungdam maitaina nong pia hi. Vantung nopna kei sung nong pua. Nong piaksa thupha khempeuh. Thupha khempeuh. Amen. Nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitaina khat le pahtawi khawm lai ni. Lungdam maitaina nong pia hi. Vantung nopna kei sung nong pua. Nong piaksa thupha khempeuh sang. Nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna kei sung nong kuan hi. Vantung hauna kei sung nong kuan hi. Amen. Vantung damna kei sung nong kuan hi. kei sung nong kuang hi. Oh, vantung daihna Topa na innkuan sungah guan nuam hi. Vantung daihna kei sung nong kuang hi. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kincing, na khempeuh hoih, na khempeuh kincing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kincing, na khempeuh hoih, na khempeuh kincing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Eite nih a siang gel sang gel Topa khuapi na bia pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tua Topa itna khum ngaungau. Topa kei nong itna ci-in pahtawi khawm lai ni. Khualzinna hih leitung lamsuk lamto a. Khualzinna hih leitung lamsuk lamto a. Khua-ulte nulzel in, khittuite nulzel maw? Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk zong, khuamial na nawk zong, Aman nang hong ompih, amen. Aman nang hong ompih, Aman nang hong it. Khat vei pahtawi khawm lai ni, khualzinna hih leitung. Khualzinna hih leitung lamsuk, i nuntakna lamsuk lamto, haksatna munte Topa nong nusia ngei lo hi. Mangbangin khitui naptui tawh i om hun hong pai inteh. Ahi zongin tua sung pan Topa in gualzawhna hong pia, tuni ciang makaih Topa ahi kong it sanggam. Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk laitakin zong ompih Topa hi. Khuamial na nawk zong. Amen. Aman nang hong ompih. Aman nang le kei hong it veve hi. Aman nang hong it veve. Music te tumin hong phat ning Topa. Music te tumin hong phat ning. Khutte lamin hong phat ning. Khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem. Haksatna tam semsem. Oh, thupha zong lian semsem. Amen. Thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sanna nong za hi. Kuamah lawn om ngei lo. Miphakte na lawm. Miphakte na lawm. Suang tawh den ding numei, a mawhna na maisak. Oh, meigongnu sumpiakna manpha sa i Topa hi. Meigongnu sumpiakna manpha na sa hi. A paktat numeinu a mawhna maisak in a khe pek a namsak Jesu hi ve, ute naute. Na khe pek na namsak hi. Amen. Tua Topa hong itna lungngai in pahtawi khawm ni. Music te tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. A phattak pen Topa nangmah na hi hi. Nong itna kote a ding kicing hi. Kei nong itna. Amen. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Ciktui bang kang ngei lo kei nong itna hi. Ciktui bang kang ngei lo kei nong itna hi. Amen. Guntui bang a luang den nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna. Amen. Lian pen gupkhiatna nang le kei hong ngahsak hi. Oh, a lian pen Pasian in Topa nang le kei hong it ahi kong it sanggam. Pasian in a neu pen nang le kei hong it ve. Oh, tua kan in itna lian zaw koi dang a om ding hiam? Music te tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem. zel, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo kei nong itna hi. Ciktui bang ka ngei lo kei nong itna hi. Guntui bang a luang den nong hehpihna hi. Hi mah ei, Topa nong itna kote a ding kicing hi. A lianpen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. Oh, a sangpen Pasian hi. A sangpen Pasian hi. Nang le kei hong it nong phawk kha i Topa hi. Koi Topa itna khat peuh i lungsim khempeuh sung kiat pahtawi khawm ni. I Topa mai-ah hong piaksak khut siangthote lamdang sa pahtawi khawm ni, ute naute. Khum ngaungau sa ing Jesu. Oh, khum ngaungau sa ing Jesu, kote nong itna. Koi itna, nong pi nong itna hangin lungdam ung Topa. Haksatna tam semsem. Thupha zong lian semsem. Thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. I khut siangthote lamdang sa pahtawi khawm ni, music te tumin hong phat ni. Music te tumin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Khutte lamin hong phat ni. Lam thei ding khut hong pia i Topa hi. Maisu min thanem kei. Amen. Kei nong itna. Oh, haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Lungsim tawng pek pan. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Halleluiah. Amen. Ute naute, kuamah tung i pulak khiat ngam lo i haksatna khempeuh, i lungsim tawngah i ngaihsut, na zi na pasal a ding, na tate a ding, na nu na pa ding na ngaihsutna khempeuh hong theihpih i Topa hi. Amen. Na haksatnate mi tung na koh leh na maizumna hong hi lel ding a, ahi zongin tuni takin i phat i biakpa Pasian tung na koh leh gualzawhna tawh hong laihsak ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua Topa in nang le kei i pian ma pek pan hong thei hong tel i Topa hi. Amen. Amah itna nang le kei a ding kicing hi. Amen. Amah hoihna nang le kei a ding kicing hi. Amen. Na nuntakna na kingaihsut teh thanemin, zawngkhalin, bahin om na om kha hiam? Tua hun laitakin zong i Topa in hong nusia lo hi. Amen. Topa in nang le kei a siang gelsak ngei lo hi, ute naute. Amen. Tuni-in i van gik teng i Topa mai-ah khatvei zuan khawm ni. Hong gualzawhpih ding Jesu om tawntung hi. Amen. Tua Jesu in eite a dingin i Pasian hi a, aw, i lawm hoih pen zong ahi hi. Amen. I nu i pa zong ahi a, i sanggamte zong ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua i Topa khatvei lungsim khempeuh sung khia in pahtawi khawm lai ding hiam? Ka sung le ka pua, ka sung le ka pua, entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. I ngaihsutna khempeuh hong tel i Pasian ahi hi. Ama mainuai i khem zawh ding bangmah om kei. A kiselsim thei ding bangmah om lo ahi a, kong it sanggam. I hihna bang tawh Topa maipha khatvei zong khawm ni. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah, ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Amen. Ka guh ka tak na mai-ah kiliah lo hi. I Topa mai-ah kisel zo ding khat beek om lo hi hang, ute naute. I hihna bang tawh khatvei Topa maipha a kilui khawm ni. Na khempeuh a bawlpa in maw, nang le kei hong thei hong tel Pasian ahi hi. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Amen. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Oh, nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak i Topa hi ve aw. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Amen. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na. Amen. Tua Topa hoihna eite i phat zawh ding hi kei ve ute naute. Na taklam khut tawh nong lenkim hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdang in lian lua. Amen. Topa hong piaksa thuphate khatvei lungngai in simkhawm ni. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Nang le kei a siang piaksa ngei lo i Topa ahi a kong i sanggam. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua e Topa. Manpha in zai lua. Sim zo ngei ding hi kei, kei tung na hoihna. Sim zo ngei ding hi kei e. Amen. Topa hoihna i lungsim kei lungsim kei pa tawh khawm ni. Amen. Na taklam khut tawh nong lenkim hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong lenkim hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Amen. I husan sim Topa hehpihna hang bek hi. I Topa hong kepna hang bek hi ute naute. Bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate khatvei pahtawi khawm lai ni. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. Amen. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. I tuahkha haksatna, dahna, kahna khempeuh ei a ding a siang gelsak lo i Topa. Kei a ding na geelnate. Bangbang kisai na tha a nem lua hiam? Khitui naptui tawh na om kha hiam? I Topa geelnate manpha hi. Mihing khuak i tel zawh ding hi kei. Hi kei e, kei tung na hoihna. Amen. Na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong lenkim hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Amen. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong itna bangzah thuk hiam. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ute naute, leitung mitte khatvei si khawm hi, Topa itna lungngai khawm ni. I Topa hong sepsaksate khatvei lungngai khawm ni. Hong piaksa thuphate khatvei lungngai khawm ni. A beisa hun a haksatna, lungkhamna, dahna, kahna zong tuak kha mah ni. Ahi zongin nang le kei a ding a siang gelsak ngei lo i Topa ahi hi. Halleluiah. Amen. Nang le na innkuan a ding a siang gelsak ngei lo i Topa hi. Amen. I dam loh hun ciang damna hong pia i Topa hi. Amen. I lampite a bin hun ciangin lampi hong honsak i Topa hi. Amen. Tua Topa itna nang le kei a ding kicing hi. Tua Topa hoihna nang le na innkuan a ding kicing hi. I pawlpi a ding a hoih tawntung i Topa hi. Amen. chorus sakhawm in a pahtawi khawm lai leng ut hi. Na taklam khut tawh nong len kip hi. A taklam khut tawh eite hong len kip in, siat theih nading, si theih nading, mat le heh theih nading pai hong honkhia zel i Topa hi. Amen. Nong itna bangzah. Amen. Hih mah Topa nong itna ko leltak a ding kicing lua ve aw. Ko leltak a dingin kicing lua hi Topa nong itna. Nong it tawntung. Oh, na taklam khut tawh nong len kip hi Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Amen. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zaih hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Phattak Pasian, a hoih pen Pasian. Amen. Tuni takin kong phat khak man tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Phatna, biakpiakna, minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Amen. Phatna sungah nong ompihna hangin lungdam ung Topa. Ka neih lai hun khempeuh nong kithuahpih ding lunggulh in Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap uh hi, hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Den ciang vantung kum 3000 pen pen tawh na kikim uh maw pen tawh. Happy AY. Praise and worship nuam i sa hia? Sen kum thak zat nuam tak hia guai? Pawlkhat bawlung kuan a zat nuam tawh, biakinn a zat nuam tawh, Zomi Nam Ni a zat nuam tawh maw? Hi na. Tuni Sabbath ni a nuam in a khatvei zang lai ni na. AY zong hi teng a special guest teng tung ta hi na mare. Hi na, tuni pen naupangte thumang mahmah ding maw? Bang hang hiam cih leh, mintate, minta mite ang kikhawm ahi ciang a maw? Hi na, tuni pen kam nga cihna om lo ding maw? Tua pen maikal ciangin a kiging kik ding maw? Hi na, a masa pen in a, tuni ang kikhawm thei U Khup Bawi hehpihna tawh stage tung ang kahto sak inla. Amah pen i pa gual ahi hangin a, i u mahmah bang lai ciang U Khup Bawi hong ci hi ngei maw? I neu lai-a pen video i et cianga pen video sunga te pen a taktak kisa in ken bang Khup Bawi tawh kilawm sa lo in, U Thang No bang ci leng kilawm sa zaw e maw? Khup Bawi sanga pen tuni tak bang Thang No bang ci leng kilawm zaw hi na maw, amah pen 2006, 2005 kimkim a minta sep pen tu dong tak minta mel pua lai mawk ahi ve. Hin hih dan a minta mel na puakna pen na thusim bang hiam? Thusim om kei in a, zingsang sun nitakin thu ngen den leng hoihna tawh kidim ni. Amen. Pa Pau bang khut lim bet lua kisa. Pa Pau zong hoih sitset ka cih mai. Pa Pau nang zong tua cih maw? Aw, amen. Seven Day te pen tua cih ngiat hi mawk ahi ve. Tua leh, U Khup Bawi aw, hih pawlpi nong kikhop tak ciangin a mare, mi nong kikhop bangzah vei nai ta le? Tua tawh a khat veina hi. Le mei. Tua leh hih pawlpi nong muh ciangin a bangci nong sa tawmcik khat? Nang i feeling ahi zong. Kong lut tungin bel hih zah pha ding sa lo maw? I tam penpen leh hih a langkhat zah dinga hong lamen. In ahi hang, ka nau niang in a hong lutpih in a, hia pek a hong tutpih a, nung a hong tutpih ziau le hoih ding hi in a. In, tua ciang, Nang bang bel ken Seven Day hong sa lo. Lamdang hong sa maw. In tua zong ka excite-na khat hi. In tua ciang kikhop dante hong en in, zingsang biakpiakna pen Seven Day sit mahmah lai maw, sun hunpi. Pai ngiamngiam, a kah lei mah sikin ah i cih pai ngiamngiam in ah, na mangthang sak nai het kei uh teh. Amen. Seven Day na len kip uh teh. Tua ciangin ah, a lamdang deuh leh, denin zong hiah siate kiangah gen in, hih Seven Day pawlpi mah na hi uh hiam, a ci kai ve. Bang hang hiam cih leh hih naupangte pen a mai a tu in ah, hunpi uliante zong a kitu hithiat zo lo pen hih naupang teng hih cia a om zawh pen Seven Day biakinn ah ka khatvei muhna hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. U Khup Bawi in ah Seven Day na hih lam kong thei kei hong ci in ah, ken pen zani ka muh a pan zong kiangtangpih lua ka pawlpa ci-a nohset ngekngek maw. Tua bek tham lo in ah amah pen Kei zong tun angtang ing. Khatvei kinohset pha ni. A thak in ah tua pen Seven Day ka suah kikna ci ni. Nang a ding in ah. Hin amah Kawlpi ah om in ah, Taingsiapa min bang hi pak a leo? Singpu. Singpu. Vanlengkon panin ah hong pai tak ciangin ah Sia Tung Pun dawn man lo hong dawnsak in hong ci in ah, ken zong va dawn in ka nih uh a kiho in ah, ka lungdam mahmah na hih ciang ka tunna pen U Khup Bawi hang hi, Sia Khup Bawi hang hi hong cih tak ciangin ah, ken zong, aw, amah ka pawlpa hi ci-a nang nungah kei na kipakpih kei e maw. Hi in ah, mi a pattah nuam ngiat, Kawlpi ah accident om le zong, mane bangbang om le zong, U Khup Bawi in pen kuakua cih hi lo in ah a huh ngiat i ei pawl a ding in ah a diakdiak in ah mane i angtanpih mahmah. Minta, video sunga minta bek hi lo, leitung a ding in ah mane hero minta ngiat khat hi. Khut beng na tawh pahtawi ni guai. Ok. Tu in ah, kei lam panin ah kong dot nop le kong dot theih pen tua teng hi in ci in ah maw. Nang, tuni hanthot nai zong in ah nang i deih bangbang in ah hun hong zek to ve aw, tawm vei. Ok. Lungdam ei le. Halleluiah. Hih bangin ah hong kimuk tuahsak Topa min phat masa ing. I biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Malaysia om ka pawlpi mite, ka mipihte, Topa in ah i kitangsap khempeuh a kicingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Malaysia pen kei zong na om ngei e maw? Kum 3 bang na om ngei ing. In Puchung khua bang pen ko i sat hi maw? 1996 kum a Puchung khua pen mual le guam gam sung hi in ah, tua teng mual teng to kham in ah bom tawh, i pute in kap kham maw? Hi in tua leinen teng mawtaw tawh nawn in guam teng vuk in ah Zang khua a suaksak. Aw, 96 kum hi. In kei zong operasi khawng lau a na tai ngei e maw? Gam sung khawng a zong ka giah hun om. Ahi zongin ah Topa in hong kem zel. In tua bulldozer khawng khut bom i cihte khawng pen kei khut sung hi in ah nasep man cianga a tawh kei kiangah hong ki-ap. Zan cianga ken OT sepna nei, a mesi pam, sathau bei teng phih, tua a sik pei kawma buan teng hihkhia, zing cianga zat theih dinga ready a koih. Zan sung kei thu aih cianga lei khawng to gawpin ka ut bang aih pei gawp. Ci teng ki khawng vat kham, a zing ciang nasep hong kiphiauh. Aw, kha 4 kha 5 khawng nasep nei lo a om cih bang dan hi in ah, tua ciang, Genting Highland lamah an saya sem cih bang dan Malaysia nuntak hi, kigen thei hi. In ah hih tengah a tamzaw nasem vive dingin hong lamen ing. Tha kong piak nop ah bang hiam cih leh, nasep pen a lem lo lawmlawm ahih kei leh nasep laih themthum kei un ci-in ah tha hong pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh maw, nasep i laih a leh tua i muh kik mateng pen i sum zat ding, i nek i dawn ding kigen thei. Tua ciang nasep i ngah ciang, i nasep ngah masung tenga teng pen i loh kik kul laih cianga sum pen kikhol thei ngiat lo. Ei pen i puten tawm hong tawng leh hong tai leh kiheh pahpah in ah taikhia ziau e. Thasum a tam kei zong pu hoih a ngahte in a tawm hang semte ta un. Hih munah zong an sai hi, hia munah zong an sai hi. Kibang veve, i sep ding a kibang veve pen i tai kawikawi ciang kituak khial thei gige hi, naute. Tua ciangin ah nasep tai themthum lo ding. Nasep i tawp pen bang hun ciangin ah kitawp thei hiam cih leh, nasep tawp theihna hong gen ding maw? Mun khat peuhpeuh ah nasep i siam ciang, nasep i inntek ciang i tawp ding tawh kinai. Nasep siam ta, inntek, i tawp ding tawh kinai. Bang hang nasep siam in i tawp ding tawh kinai a hia? Kihisak ta e, kiphasak. Ken tua na sin kha ka hih cianga, kei pen an sai a sem hi in ah, na khempeuh pen kei khut sung hi ta. Order zong la thei, an zong kang thei. In ngasa pen nam bangzah om, anteh nam bangzah cih teng pen sen lai tawh ken a kuih dana ciamteh mang lele. Hi cici leng, fi cau yi bah su kong, anteh khawng a kuih dan tawh lot ngah, tua pen senten tel lo lel. Na khempeuh kei khut sung ahih cianga khatvei pen ka pute na cihtak lo khat hong tawng se via le maw? Kei zong hihte khempeuh kei i sep hi lo hiam? Hih ciang leltak nong tot vial uh ci-in ah kei heh vial in ah nasep tawp e. Kei hong muan mana, kei hong muan mana amau nasep sai a hong hi lo in ah, amau in sai a hon mana kei a sem thei ka hih lam pen kiphawk kha lo. Ka kihihsakna hong lian ahih cianga, in tua teng tawh kha bangzah hiam aw khat nasep nei lo a kivei leuleu cih dan maw? Tua dan hi in ah, hih sungah Malaysia nuntak pen nasem lo a kinungta lo ahih manin, nasep khasum a tam luat loh hang, i septe ta a hoihtaka i om theih ding pen thupi sa ing. Tua ciangin ah sente zong pen a dik a om mah bang a dik vet lo zong om maw? In ei bang kihoihsakin kitangvalsakin i hih kei hang hong kih mahmah senten. A tate khawng uh zong i lawnsak ding deih khol lo. An ne leng zong meh sikkeu khat ta hong pia in ah, phu sungah an huanna lamah, kuang sawmna lamah hong nesak ziau cih khawng pu zong, sente zong om. I nasep laitaka, kei bang a khup hong ci e maw? A khup nasem lai hong pai thei nai lo ahih ciang ama ading khensak vo ci-in ah hong khensak pu zong om cih bang dan. Hi in ah, ahi hang tua dana hong it pen mi tawm mahmah maw? Tawm mahmah hi. Tua ahih manin, hih tengah nasemte a lem liailiai nak leh nasep laih themthum kei leng cih tua hong deihsak mahmah ing ei maw? In tua ciangin ah hih tengah, den in ah i paizia dan pongman mahmah ka sa, ahi hangin ah ehuai khangno hun hong tun tak ciangin ah, khangnote in ah, praise and worship makaite in ah hong lok leuleu in ah, tua bang dan in ah, pawl sungah a sensen in ah, naupang hunte naupang hun, hunpite hunpi dan le ehuai hunte ehuai dan a hunhun in ah i laih theih diamdiam manin ah zong nakpi takin ah thupi sa ing. Tua ciangin ah phatna cihte pen bel, thu kigen ngangngangte bek zong hi lo in ah, Pasian min phatna sungah, Topa phatna mah ahih manin ah, Topa in ah hong lawng thei lua hi maw? Tua ahih manin ah la sa ding, Topa phat ding i cih ciangin ah ahi ziahziah mah in ah phat leng nuam mahmah hi cih tua hong pulak nuam ing ei. In ah, tua tungin ah, hih tengah kong kihel khak pen lungdam mahmah ing maw? Tun pen zong, ka zin tunna uh tuni taka a ciah ding tawh, tuzinga a ciah ding tawh hi in ah, kei ka om loh hanga pawlkhat a lem lo om ngeingai e. Nawngkai hong sa peuhmah ding ken lai hia nuamsa hi dial lel, hia ka pawlpi mi teng tawh maw? Cih bang dan hi in ah, biakpiaknate zong nuam mahmah maw? In ah, a sawt lo in ah hong nusia vat mai ding hi ing in ah maw? Zan lam ciangin ah Topa min phat khawm ziahziah tawntung ding hi hang cih zong, gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Tua leh hih pan ciah lecin nang Kawlpi ah bang maban nei na hia? Kawlpi ah Pasian hehpihna tawh tu in ah, ZYA Lumuye ti in ah ka nasep zawh pen kum 20 le kum 1 pha ta maw? Tua kum 20 le kum 1 sungah, a a diakdiakin ah numeite pen nin pai man lo cih khawng, tua ciang a paizah ding sang tamzaw paizaw, nin kang nei cihte khawng, taisungna cihte khawng i genkhiat ngam loh numeite i thuakna ka theih ciangin ah sum haksat mana a kilak ngam lo hi ve maw ei. In, hong gen, tawm hong gen vat ning maw. Nute pen innkuan sungah a thupit lam tel lua ka hih cianga nute a cidam ding deih ngiat hi ngei. Amen. Nute cidam kei leh innkuan sung taya ngiat lo. Tua hi cianga nute a cidam ding deih. Sum le pai haksa, zato kilak leh a tate i mehman ding, a sangsap ding teng kipaikhia ding ahih cianga lupmun tung ngak lianga thuak keikai la hi sam lo ahih cianga amau na thuak in cih bang dana om. Tua hi cianga sum haksatna hanga a kilak zo lo nupite a mawkna a kilah theih nadinga vaihawmsak. Vaihawmsak in ah, tu-in ah zong mi tampi tak mah a free in ah ka etsak om maw. A hang pen neih man hi lo, lam man hi lo. Tua kong cih mah bangin nute a cidam loh ciang pasalte a kipasalsak gemgam hang, numei le naupang mi in a kisim loh hang, nute dam kei leh innkuan sung lem vet lo. Tua hi ciang keu innkuan sungah zong lem lo ahih cianga ka mipihte innkuan sungah zong lem lo ding hi cih ka theih manin ah tua dana sum haksatna hanga zato kilak zo lote a om leh ci-in ah Lansong pawlpi ah om kim tek ding hi teh maw. Lansong pawlpi panin ah, pawlpi deidan lo in ah a banban in ah kalsim khasim in ah ka hih to pen, mun lai dong ah cawnya to maw. Kal khat khit kal khat tuni pen Tuiphumte, gentehnan Galilee-te, a kik ciang pawlpi AG te cih dan a leh ciang ah ka hih pen pawlpi 26 bang kizo khin ta maw. Kizo khin ta in ah, miliam mibai i don ahih leh bel 300 val, 300 val. Miliam, accident khawng ahi zong kidon, tuate a luang kithei lo, lamgei ah a si cihte khawng zong luangphamna zong a kuamah tek i panpihna le thapiakna tawh kisem thei hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah kei nasep pen lumuyi nasep hi maw. A hiang kei i mimal private nasep ahih leh inn mun zong zuak ing. Tua ciangin ah zato khat zong Topa hong piak om in, tua tengah lawmte tawh kipawl in a na sem khawm ung ci maw. Tua hong gen nuam ing ei. Aw, lungdam mahmah ei, nasep thupi mahmah khat ei maw. Tua pen ZIA nuai-ah nasep maw, ahih kei leh nangmah i personal a na kipatkhiat maw? Tua numei. Kei i personal hi in ahih hangin tua galtai hun sung teng maw, galtai i ciang a numeite zong galtaina, galtai i ciang tawmkhat ip deuh ni ci om thei tuan lo e. Galtaina zong a ngeina teng mah hong paipai ahih ciang a, in gal kitai lai ahih ciang a maw, haksatna om zaw deuh ding cih teng tawh tua bangin a kisem to in a, a tawpna ah kei i private cih zong hi kei, Pasian hong piak ngaihsutna hi in a, a minam a ding mah hi gai lel hi cih tua hong gen nuam ing. Ok, thupi ei. In den a, a nuai a ka tot sung in a, kong theih semsem nopna tampi khang in a, mate, a masa pen in a hih tuni a kikhawmte lakah Cingno le Thangno, Sia Do Khup i video mate, a en kha ngei. Khut hong lam ve vua le. Ok. A tam, wah. A en naupang teng sim lo in bel en gai khin hi ve maw. Kap nuam phial ing. In tua minta nasep pen na uk a nasep maw, ahih kei leh bang hang tua minta a kihel dihdih ni a le. I pian ma dekdek a maw, i pian ma dekdek a thupiang hi in a hong dong sa ning ei. Minta hong kici pongmawk in kei bel minta kisa keng maw. Bang hang hiam cih leh uk vet lo zong ngaihsun ngei lo. Sia Do Khup Japan hong pai in a, Japan hong pai ciang tua dan khat pinya pi zatka khat bawl ni cih teng tawh hi in a, a mi hong teel, hong teel uh in a, kei le tua Cingno Lulun maw. Tua hong teel uh in, a kihih to hi in. Japan pen nai 24 sungah, nai 4 sung khawng ihmu a, tua lo hun sung teng na a kisem hi in a, ka ihmut hun ding uh nai 4 pen nai 2 khawng ihmu in, tua nai 2 sungah a kizaih hi in a, Bible baih vet lo maw, baih vet lo in, mi bangin ah a kingai ding khawng hong sak kei in, a hiang bel, ko bel kitawngtawng takpi e. Ka kizaih kawm vua maw, kilem vet lo ci mai ni. In ka deihdan uh kituak lo e. In ka deihdan uh kituak lo ahih cianga, in ahi hang, Pasian i thukimpihna om hinteh, ko siamna hang hi kei maw. Amen. No zong a et na siam man uh hi, ahi hangin ah Pasian in ah tua dingin ah, i minam sunga dingin ah hong zat khat ahih manin, ko siamna hi lo zaw in ah Topa hoihna hi ci tua hong pulak nuam ing ei. Amen. Tua leh tua khit zawh video dang na kizaih om nawn lian kei mate tua dan? Khat bel om lai, Kawlpi ah maw. Aw, hong gen vet ve le, ya, Sia Pau Bawi in bel thei ve, na dang teng thei mel kei ve maw. A thulu. Bang a le zong thei nawn kei. Ngai, aw, Tunnu Aw Nem. Tunnu Aw Nem hi, Tunnu Aw Nem. Aw, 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 tu a cih pen maw ne, aw, Than Mei Tawng a cih pen maw. Aw. Tun, tua sungah ka kithuahpih, ka nau Hang Za So pen maw. Tun zong amah om ahi ve, tun amah kei lo a cimawh peuhmah. Kei bel he ding hi tiat lai. Ok. Lungdam ei tun. I video a na muh khak zenzen lang maw, na Hang Za So kei in la hua lam ah maw. In. Tua leh, tua video te tungtawn ah mate, na lungkimna ahi zongin ah, nang i feeling khat hong gen lai ve aw. Tua video ka nihte bang pauh mahmah ahi ve tua hun sungah pen maw. Na kipak hia ahih kei leh? Kipak leling ci mawk ni maw. Bang a kipak ka hiam cih leh, ei pen khuata pana khang kihi in ah maw. In ka khualui pen Heilei maw, Heilei suang tam mahmahna khua, suang hum lak pana kikhangkhia hi in ah, ei bang, kei bang lel, hih dan ciangah, pilna siamna i neih loh hangin ah, mipihte, Zo mipihte i theih dingin ah hih bang dinmun ah, Topa i hong lapsangna ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam. Tua ciang, ko zong lamdang kisa e. Ko zong a nga vei a sawm vei mah a en kik kei ve ua. Hoih a sa cih zong, ei le ei hoih kisa cih zong bel hi lo napi in, hoih lo sa leng zong bel ki-en nawn lo ding ci leng maw. Ahi hang en kik e, en kik in, ka lung uh kim pong. Lungkim pong. Tua teng maw? Tua teng. Nong gen ciang bang khat vei bang en kik nuam phial ngei, kei bang a hun sungah bek kilim et mahmah maw hi na. Nitak ciang ho en khawm. Tua dan khat vai hawm leng hoih mah in ci. Ok. Lungdam a, mipi lak panin ah i dot nop kiaukiau vat ding a dong ngam nong om uh dia? Ok. Om kei. Oh, ya, Kim in ah. Ok, sia ken khat dong ning in ah. I ka neu tung pan zong i cih dan i theihsa vive hi in maw. Zong mi khempeuh hong thei zaw pian i ci ni in ah. Hih ciang a lawhcing daupai ci mai ni, mihing lam panin ah. I na nasepnate zong thupi mahmah. Hih banga mite i a dingah thupha na hihna ci mai ni maw. Na hih zawhna thusim khat om ding ci leng. Tua pen nang i nuntakna sungah Topa na kei, hih ciang ka tun nadinga thupha hong piakna pen kei lam panin ah tua dan ka suan na dei zongin ahih kei leh ka tua ci hang hi, thu ngen ngen cia kipan tua dan in ah nang i na mi nuntakna sungah tua dan nang lam panin ah Pasian tawh na kizopna thupha hong piak theihna lampi khat nong hawm sawn dia. Amen. Amen. Hong dong kei leh te bel hong gen het kei ning tua pen maw. In kigen ziauziau theih thu zong hi lo e. Hi na, hih ciang ka tun theihna, kei le kei zong kingaihsun ing. Hih ciang ka tun theih nadingin kei bang ka hiam, bang siamna nei mawk ka hiam cih pen kingaihsun den hing. Ka siamna ka ngaihsut ciang ka siamna ka masuan ding om lo. Ka pilna zong ka masuan ding om lo. Bang hang hih ciangah kei nungta thei ka hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, ka neu tung pana kipan tuni ciang dong ka nu hong thungetsakna nambat khat hi cih tua hong gen nuam ing. Kei pen ka suah zawh kum, ka suah zawh khalang a phaka ka pa'n hong nusia. Tua cianga ka nu pen kei a dinga lunghimawh lua ahih maninah ka nu'n pen nisim, nisim, nisim bek zong hi kei, zan zun tha a lupkik na leng cianginah ka khua theih zaw maw. Zan zun tha tho inah a lupkik ciang na lengah lum ziau lo inah a tate a dinginah thu hong ngetsak. Ka nu hih paninah ka nu tungah ka lungdam maw. Tua ahih manin nute, pate, i tate hong khankhiat nadingin nu le pa i thungetsakna pen tate a dingin kisam mahmah hi cih nambat khatna mu ing. Inah tua cianginah tua bek zong hi lo inah Topa kiang, Topa i thupha pen ka nu tungtawnah hong pai maw. In i kiphatsakna, i kiletsaknate nusia a Pasian bekmah i belh ciang, Pasian bekmah ka belh ciang ka ma hong kihong hi cih pen kei ka tel ngiat hi. A tunginah ahih leh ei zong mihing ih cianga kiphasak veve e maw. Kiphasak veve inah mi thusim loh khawng mah zong kihau veve lel. In a tawmna, aw, mite muan ding sang Topa muan ding pen hoihzaw hi lo hiam cih pen ka gen theih tawntung. Kawlpi ah phualpi Asia Siamah Sian Niang i thugenna kiau pana ka kiphatsakna teng hong beikhia inah Topa muang ding. Kuamah mite khempeuh sanginah Topa muan ding thupi zaw cih teng khempeuh leh hiate nidang lai-a kei huhsa hi lo hiam? A bang hanga tun hong hih, hong huh kik lo? Gialgual geuh. Hiate tua hun tua huna kei pattahsa hi lo hiam? Bang hang tun hong en kik lo cihte khawng ka lungsim sungah ka neih laisiah pen ka ma vang thei vet lo hi. Tuate khempeuh tuisuak inah Topa ka mitsuan cianga Topa inah a hun a hunin hong cing hong kemin, sum ka kisap hunin sum tawh hong huh ding mihaute hong pia, pilna tawh nasepna a kisapna munah hong kithuahpih dingin pilnate, pilna nei mipilte tawh Topa in hong kimusak inah tua banginah a khangkhia thei hing cih tua hong gen nuam ing ei. A sau diatduat tam maw? Lungdam ngei ei sia, i suna ko la sa ding cina siapa zong mah tong pai ciang la sa khawm nuam la pen pangpia sa ding lai ciang a sia VC Mangte tawh. Ina amah zong pai lawmlawm la sa ning ei cina kei zong a lawp kei hi na suna siapa kiang kei lo siapa na a Kha Siangtho in ama i thugenna pen na nak lawnlawn zaw ina ko i nget pen hong mangngilh. Tua ciangin a i hun hong nei leh na ciah ama la khat tua kong cih pen i sa khawm thei lai ding hiam? Tua khat zong mate. Tu na sa khawm leng a ci kai ve. Tua khat. I neu lai-a mi minthang khat hi mawk ai cianga maw. Tua khat hun hong pia zo ding hia sia? Sumhuai lo lo ding maw, la siam tam kei a. Kei la sa thei lo penpen. Ok, sa khawm ni aw. Ina ka lawm ding kahto la vantung kumtu thukhen ni ciangin mate mi siangthote na tua munah thukhen ni ci tua thukham sawm tawh thukhen nading i siapan zong a deih mahmah hi na. Amah mah hong sam nuam ngiate ai hang nang dente ciah sawm na i ciah na ciah mah ngam hi ung ei aw. Ok, amen. Lungdam ei leh lai sak lo sawt in tua la cih pen bel ka neu lai-a ei zong effort khawng na bawl ngei e maw? Phawt bangzah hiam aw khat kei zong na phawt gawp ngei kai ve. In tua lai-a i saksak hi na i khela lela ngaihdam bawm a maw? Lungdam ei leh. malsawm tawh thukhen ding uh hi. Sisan tawh tatsa i khen zo ding. Gupna ngah khin zo in ci-in lungmuan om nawn kei in lauhuai. Tatsa mi khempeuh hong la kenteh. Vantung kum tul thukhen ni ciang mi siangthote'n mawh neite thu tokhom mai-ah amau gamtatna bang thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. I vekpi in sakhawm ni maw guai. Tua kum tul thukhenna nang le kei kihel kha ding hiam? Topa min pankhawm lai ni. Tang mi siangtho tawh salampi cing, Satan pilna hangin mite Jesu tawh salampi sa in. Mihing bawl tawh thukham zui uh hi. Amen. Vantung kum tul thukhen ni ciang mi siangthote'n mawh neite thu tokhom mai-ah amau gamtatna bang thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. Vantung kum tul thukhen ni ciang mi siangthote'n mawh neite thu tokhom mai-ah amau gamtatna bang thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. Sakhawm ni guai, vekpi in a vantung kum tul thu. Vantung kum tul thukhen ni ciang mi siangthote'n mawh neite thu tokhom mai-ah amau gamtatna bang thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Zak nop mahmah hi mate guai. Hin, tun ciang melhoih le lasiam khawng kithuah gai inah, melhoih le lasiam a thuah loh pen kei le Sia Sut Tawng bek dan maw le. Amah bel lasiam maw? Melhoih le lasiam a thuah loh pen kei le Sia Sut Tawng bek a cian lai dan hinah, ahi zonginah, khasia kei uh ngei maw, amah bel lasiam inah, kei bel lasiam keng maw. Inah, i hunte panin a zomto ninah, tun kua sam ding hiam cih leh, Ko sam ding. Ok, siama Sian Nuam. Ai pina dangka tawh le. Sian Nuam tawh nung Monday ni inah, ama i late tawh Pasian min phatnate, teci panna khat na bawlkhawm unga tua zong nuam mahmah mare hi inah, siama Sian Nuam pen Pasian in lawng ngiat in a hopih ngiat inah a late pen nidanga en biakinn ah zong sasa hang mare hi inah, i ngaihngaihte tawh pen amah mah inah hong gen a hong sak ciangah pen kilamdang mahmah hi ve maw. In kei bang tua nitak bang pen MC sep kawm a mai-ah khitui luang ki-ap dekdek e maw. Hi inah tuni zong Topa'n hong ompih ngiat ding hi. Sian Nuam. Hih pen ko pawl hi inah. Bangci mipite na muh ciang inah tam nong sa hia? Tam hong sa mai ngei. Nopci mahmah ei maw. Ok. In, tuni la tampi in kigeng ding ve cin mare. Hin den, Sian Nuam pen nunga ko interview na nei ding cinah kigen maw. Hin ken pen ka ut dana pen aman hong gen ziau ding, ken ngai hithiat ding ka cih leh, hi lo, nang nawngkaisak ding ci sem a. Den ciang inah interview na kong nei khau ka pau le zong kituh pian ta ding kai ve ua tun pen maw. In kei lianpi tuh sia cih leh, hi lo, kei pen sawlna ngah maw. Tua zong gen khol nuam ing ei. Hi inah interview na tam paisak lo kei nin, den ciang Sia Pau Bawi zong, amah hun tawm pe nuam laitak ciang inah mipite inah Sian Nuam lasak ding, a masa penpen hong sak ding i deih, a gingtakin hong gen penpen, a masa pen la hong sak ding i deih. Kei hi thei lo phadeuh pa. Man ta mare. Nunga tua thulu pen kei lo in hi thei lo phadeuh pa. Ka ci. Kei a hi thei lo phadeuh pen kei hi napi ing inah Pasian pen kei lo in hi thei lo phadeuh pa. Nih vei sizet va kial mawk kai cianga maw hin. Tua zong ka mangngilh nawn loh nading khat ci nin maw. Hi inah hih la pen kua phuak hi a mare, tua la thu tawm khat nong gen thei dia? Hih la ahih leh pen, Sia Bawi i hong phuahsak la ci leng zong kikhial ken cin. Hih Topa sungah ka kipiakna sungah, thanemna tampi tak om, kei zong, a kicinga Topa dinga a kipia hi lo inah, cing lo pipi ma Topa dia kipia ka hih maninah ka dangtakna made, ka thanemna tampi takte sung paninah Topa aw, hong it deuh ing, hong kisam deuh ing, hong ompih in cinah Topa dangtakna la hi inah, Sia Bawi kiangah, tua dana i deih dante le lunggulh dante kikum khawm inah aman zong ama i Topa dangtakna teng tawh hong gawm khawmsak inah tua daninah Sia Bawi hong phuahsak la hi. Aw le. Sia Bawi zong tuni tang kihel thei inah maw. Hih la a phuak pen Sia Bawi hi in. Pawlkhatte in hih la pen kingeksak la khawng ci thei made. Hi inah hih pen koi dan hiam? Ei le ei kineu khat veivei cianga pen kei hi thei lo phadeuh hih la, ka ten ci la pen, ya tanaute a kipan maw. A bang hi thei lo phadeuh nei a hong ci e maw. Hih pen ei le ei pen kineu sekna hi lo inah nang lo in cih cianga ei mihingte kigen nai peuhmah lo inah Topa nang lo in kei hi thei kei phadeuh ing. Hong ompih phadeuh in cinah Topa a thuk zaw a lunggulhna dangtakna la cih tua a deihna hi zaw ei. Amen. Lungdam mahmah hi le maw. Tua le la ngaikhawm ni leh. Amen. I ngah le zong sakhawm ni maw. Nem kisa bai deuh veng ngei ka nem ung hum sa min aw, zai tha nem deuh nang lo hong dim ding a om lo. Ken maw hong dangtak deuh veng ka dangtak hong thei in aw, nang lo in hi ka dangtak zaw kam ngei ken cia. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong buk nei nuam ngeungau veng e. Hong khual deuh sam, hong kin deuh sam, ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh lo-in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Kei mawhmawl kisa deuh veng, ka maw lunggum lo ding maw, lungmawl deuhte a gum ding nang lo a om lo. Vonse lunga mawl deuhte tul le zuan zong vei deuh buanga, a lungmawl deuh nang vei loh hong vei ding a om lo. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong bup neih nuam ngeungau veng e. Hong khual deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh lo-in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Nang lah kei lo thawm hau lo ding, kei lah nang lo thawm hau lua si. Mi neu kei aw, nong don loh hong don ding a om lo. Ka zuan nepna nang hi cinna, ka cin zawhna nang hi cinna. Nang tawh pai bang kopin a cing tang nuam lai veng. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong bup neih nuam ngeungau veng e. Hong khual deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh lo-in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong bup neih nuam ngeungau veng e. Hong khual deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh lo-in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Nang tawh lo-in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Topa minthan nai ta hen. Amen. Topa lo in ah a hi thei lo pha deuh teng a dingin ah made la hoih mahmah, lamal hoih mahmah hong saksak Sian Nuam tungah nakpi takin lungdam hang ei. In ah Sian Nuam pen mi mai-ah thugen ding a maizum mahmah in, thugen ding sim loh, thugen ding gen loh, a mi tawh kikholh ding zong introvert ci ni maw, mi tawh kiho ding khong zong a maizum gen, mi lakah zong a pau nuam khol lo hi in ah, ahi zongin ah tun Pasian a itna tawh made Pasian i sapna tawh hih danin ah mite mai-ah thugen siam mahmah ta maw. La zong ahi dan ah hong sa ngam hi in ah, hih danin ah nong kipatkhiat nadingin ah, den a ka gen made, na pianzia kantan a Pasian nong sapna tawmkhat nong gen thei dia? Topa sapna ka ngah ahih leh pen kei pen ka tan 8 kum a maw, Topa sapna na ngah ing inah, a hang tua lai inah zong ken Topa sapna maw, Topa sapna hi lo maw zong thei lo inah, ka mang sung pan inah Lai Siangtho Efet a lian 5, a neu 15, 16 te pan inah Topan hong lawng e. Tua lai-ah zong ken Lai Siangtho a sim ngei zong hi lo. Ahi hang inah ka mang a, ka mit mu sitset ka ciang a, zingsang ka thawh ciang a, a zong kik hi inah, tua lai-a kipan kei zong piangthak nai lo, ahi hang inah tua lai kipan inah Topan hong sapna a ngah ka hihna maw, tu lam ciang hih ka piangthak khit ciang ken tel semsem pan. Hi zaw. Tua Lai Siangtho pen bang a le? Aw, tu hun pen hun hoih lo hun ahih man inah na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Hai om mawk kei un la made, Topan bang sem dingin hong deih hiam cin kan un cih hih Lai Siangtho hi inah, a nuai lamte en suk leng phatna late san lah ci inah Topa la tawh kisai zong na om suk inah maw. Tua lai inah ken Topa hong sapna ngah ing ka ci hang, tua laitak a ken tel lo. Bang kei a hai om mawk maw leh ci dan a maw. Tua dan a kei le kei kingaihsun inah, ahi hang inah hih ka pianthak khit semsem ciang inah Topan ama nasem ding a kei pen hong sam ai ve maw ci inah thei kik pan. Hin, tua Lai Siangtho Lazazu ni li khit zawh ciang Topa Jesu a thawhkikna na zon a Late LA tawh kipan ai ciang Late na zonna pen bang tawh kisai dan a le tua pen? Tua pen hi leh, tua Pasian in kei khat vei natna tawh hong sam ngei e maw. Natna tawh hong sam ngei inah, ken pen Pasian na sem nuam khol, Pasian na sem nuam masa lo. Ka khentatna pen a dang ai ciang a, ka cina kha nih sung bang maw, sang ka kah laitak tan 10 ka kah kum hi inah, damlohna nasia taka tuak inah, sabaw khat nei in tua pen hih i tutna tengah om sese. Tua ciang a, at kul ci. At kul a cih tak ciang a pen kei lah ki-at nuam vet lo, Topan hong damsak thei. Hih Lazazu pen ni li a sih khit ciang a, thokiksak ai ciang a, hih pen kei a leltak pen damsak thei lo ding cih pen ka sungah upna khat hong lut inah, tua Lazazu pen koi ah om hiam la thei lo, mi zong tua laitak ko innsa pen maw Tedim ah. Ko Tedim ah, sang kei pen tan 8 pan tan 10 pen Tedim ah a kah hi inah. Lazazu pen koi ah om ding hiam ci Lai Siangtho bu lemlem, ken la Lai Siangtho pen sim ngei vet lo ci leng la, Late le Paunak bel sim ngei e maw, a dang bangmah sim ngei lo tua lai khong. A Lazazu pen koi ah om ding hiam ci zong Late sungah L pan kipan ai ciang, Late sungah vai zaw dua sun tha vai. Late ci na Paunak sung khong na zong ziahziah ngei ing in e. Tua teng pan a mu vet lo kei ciang. Tua ciang a ka nite dong inah ka nite inah hong hilh cih dan khong hi. Tua le tua na sabawk pen made bang na cih leh koi dan in dam a? Tua pen ka sabawk pen ahih leh, sang kah, kei pen border ka om laitak hi inah, border pan a zong kingen inah, inn ah om thapai e. Lametna bei cip hi mai. Tua kikal a zong ka upna tampi tak pial man. Ka upna tampi tak pial man inah, hih ka damna lian ahih leh, Tedim ah a kibawl ngei vet lo worship night khat om ding ci, a kibawl cil ding hi pah mai ve aw, tua pen maw, 2015, 16 khong ngai tam maw. Tua hi inah 16 kum hi, Sia Thang Tawng i Emmanuel lah cih tua album a thot kum hi inah. Tua pen worship night om ding ci ciang a kei zong poster kikat zihziah e. Tua pen ken zong ka muh ciang hih sungah Topa kei hong damsak in. Hih ka natna pen ki-at nuam keng, Topa hong damsak in ci inah kei inn pan a lungsim kitamzan taka thu na ngen. Hih hun pen ka dam loh peuhmah in hih hun mansak kei o ci inah deih taka thu ngensa kei a pai hi inah. Ka pai tak ciangin zong lawmte tampi tak om inah ei pen ka maizum baih ai ciang kei a nunggual nihna khong tu inah. Tua khit ciang a, a maigual gual nih khong ong ai ciang a sia teng kha inah a mai ang pai phei vo, a nunga gual nih teng a cih lian ciang a pen pai loh phamawh ai ciang a, a nunggual nihna tu. Sorry, a maigual nihna tu. Tua teng pan a sia teng kha inah pen worship hong makaih e. Hong makaih inah damna lunggulh mahmah khat hang pai om hi. A mai ang pai phei in Kha Siangtho in nang lawng nuam hi. Hong ci inah a tua pen kei la hi, kei ka hih lam la kithei lua e. Topa kei hih teng a damna lunggulh a pai hi ngei ci inah kei ka kiap nai ciang a, tua hong sap ciang a la ei la tan 10 khong kihi inah i lawmte lak a kizum lua i pongmawk pai ngam lo. Topa nangman ka omna mun ang lawng lel in ci inah thu ngen inah. Tua teng pan aman zong bang hang nang dam nuam mahmah napi na lungsim suang lungtang bangsak na hiam ci inah. Nana kei hong cih ahih lian lo hang pen tua nana pau ziahziah ciang kei kisuang lo ta e. Tua teng pan a Topa hong damsak lel lo i teng pan inah ci inah. Tua teng pan a tua laitak a pen ken Kha Siangtho lawnna ngah inah kei puk. Kei puk in ah tua ka puk sungah bang teng piang hiam thei lo, tua ka khanlawh kik ciangah pen hih ka sabawk pen na meih le khana ka muhcilna hi in ah om nawn lo. Tua pen a dam, lamdang ci taka lamdang ka thawhtoh lian, ka thawhtoh a zong ka damlam ken thei nai lo. Ka thawhtoh a zong ka damlam thei nai lo in ah ka tut ciang thei pan. Tu in ah ka tut ciangah pen bang, bangmah na tu e. A tua kei le kei pen a sawi tut pian hi in ah tua pen lamdang, lamdang sa lua e, Topa hoih si e ci in ah lamdang sa lua mahmah ka cia, kei hun man zong ngak zo lo. Kitusuk ta sia, Teng Khai lah hong thei tuan lo, kei ka hih lam zong thei tuan lo in ah kei zong om zo nawn lo, gen nuam lo ta ka ciangah ciahsuk vingveng. Taisuk kei maw, Suangko vengah ko inn sa, taisuk kei in ah ka ni, kei tua dan tua dan ci gen ziahziah, tua ciang nitak ciang kei sawng lut pah ning ei ci. Tua teng tawh kei sawng a lut hi in ah ka lawm teng kiangah zong gen in ah, Sia Teng Khai kiangah zong ken gen ding ci gen ngam vet lo e, maizum lua in ah, tua ciang Sia Khen Mang, tua nga beng phoih a Sia Khen Mang in hong gensak e a man maw. Tua lai-ah hong gensak in ah damna tua tengah ka piangthakna ma nangawn a Topa Kha Siangtho in kei tungah lamdang ama om takpi ahihna aman hong lak maw. Tua hi in ah, a tung lai-a ken Topa om lo hi na ci ngei e. Tawmkhat hong kamtam pak na ngei maw, kizom ai, tua tawh kizom ai ciangah. Tua hi ka dam loh sungah pen ka upna pial man ken kha khat bang lungsim kitamzana thu ngen kai ciangah tua sung panin ah ka upna tampi tak pial man e. Topa om le pen kei hi tawmkhat bek kilamdang ning. Hih pen, hih leltak pen damsak thei lua hi ven ci in ah, ka upna hi ciangah tua ka upna bang hong piang lo in ah hong huaisa semsem ciang pen ka upna om nawn khol lo bang ahi a le kha khat bang tua dan a thu ngen in ah kilamdanna om loh ciang pen, Pasian pen om takpi ding hiam cih ka lungsimah dotna tampi tak om in ah tua teng panin ah, thu ngen in ah zana ka lup ding ciang kei lah, nong tampi takin zong thei khin nu cin, kei background dan khat hi le pen, lungsim, bang le haksatna tampi tak a thuak kha khat kai ciangah hamsia kisa e, leitung ka nuntakna pen hamsia kisa in ah thu ngen in tua nitak pen vantung le leitung a bawl Pasian a kici takpi pen na om takpi le tuzan ka nuntakna khuamial tawh beisak in ci in ah deihtaka Pasian na dong ngei kai ve. Topa kei zingsang khuavak mu nuam nawn keng. Hih khuamial tawh ka nuntakna beisak in. Na om takpi le hong beisak ve ci in ah deihtaka thu ngen. Tua lai pen ka lungsim kitam lua hi ding ai ve, ka lungsim kei pen ka tuah khak tampi tak om in ah ka lungsim kitam lua hi ding, hih ka tal le bang maw lei pen tat, tat ziazia hih bang bawk zo liang e maw ka cih ciang ka lungsim a na lua hi ding ai ve tua lai. Tua khit ciangin ah tua zingsang khuavak in ah khuavak lak ka muh kik ciangah pen aw Pasian om lo ai tam maw, Pasian om lo ai ve maw ci. A ni khatvei san lai ni ngei ci in ah zan zong thu ngen. Khuamial tawh ka nuntakna beisak in ci leuleu. Khuavak mu leuleu. Tua ciang khatvei ngen lai dih, thumvei, zan thum tua dan a ngen. Ka nuntakna beisak in, khuamial tawh beisak in ci ziahziah in ah tua teng pan a khuavak ka muh teitei ciangah pen Pasian om kei takpi ai cih ka sungah upna hong om ta. Tua om ciangah pen ciahsuk ciah in ah ka nite kiangah bang gen kem cih leh, Pasian i biakpiak hang kilamdanna om kei. Ka ni zong hi le pen a pasal si. Zangah ko innkuan pen kei pen ka pite pi thum tawh khangkhia kai ve kei. Sia CK Khai interview ah zong gen ngei ing in ah pi thum tawh khangkhia in ah amau teng sese in zong pen kum khat sung, kum nih huam sungah a thum vawng sihsan in ah a han uh bang hi leh, ya, kigual ko khua bang a si pen ko innkuan bekbek hi mai e maw. Ka ni lawmpa lah si, sihna in deihtaka hong nawk ai ciangah pen, bang ci dih ah, Pasian om, ka ni kiangah ka neu lai upna tawh zong hi in cin maw. Kei tua lai-ah pen kum 12, 13 khawng hi pan ding kai ve. Ka nite kiangah Pasian om takpi le maw, en hih dan thuak kei ni. Bang de, ei innkuan bekbek in hih dan thuak. Bang hang ken ka nuntakna hih dan thuak sese ka hi a ci in ah, na tampi tak upkhialhna maw hong lut in ah ka ni kiang ka gen tak ciang Pasian bia nawn kei ni ni. I dawi ai kei leh tua dan Satan khong bia leng a kilamdang tuamtam i sin ni ci kai ve. Tua ciangah ka ni in tua dan a hai paupau kei uh ci in ah kei bel ka upna paikhial ta. Kei kikhawm nawn kei ning ei. Nipi ni tung le zong kei kikhawm nawn lo ding, no va kikhawm bo ci in ah tua dan a om. Ahi hangin ah, ka ni in pen zan ka lup ciangah pen a khut pen ka lu tung hong ngia in ah thu hong ngetsak zel e. Thu hong ngetsak zel in ken pen tua pen ka phawk nak leh hong ngetsak kei uh deih keng ei, Jesu tua hong lo kei uh ci e. Tua dan ci in ah tua ciangah bang ci ding ka hiam ci in ah ken pen Satan pen ni ngei cih khai ka lungsim ah om e. Om in ah tua pen bang dan a kibia ci pen, ya, sia tentan ka kahna sungah bahutu ta ding a hong kigente. Tuate pen naupang lai ciangah i up khat pen ki-umte ta hi mai e maw. I naupang lungsim tawh. Tua teng pan ken zong hih i tui phauh ding in ah, i si pen luangsak ding in ah, tua pen nang kong hong damsak in ci ding gen ding ci. Tua ciang ken zong tua dan a hih kai ve, ka sisan dawt khia in ah, tua dan a hih in ah, tua dan nangawn sen dong kei tung. Tung in ah, tua teng tawh pai toto, lamdang ka sak Pasian in kei pen hong kep dan. Tua laitak nangawn a, mawhna sungah mate, i om lai, amah i dawn loh laitak nangawn a, aman pen, kei pen ka pial loh nading a mate, amah bang ei a, kilamdanna om tuan lo. Amah ka sengkhawm mahmah laitak nangawn a kilamdanna om tuan lo e, lamdang dan Pasian in kei pen hong koih, bang a lem, hong en cik ahihna maw, tua pen, tua dan a om suak in ah, tua teng pan a sawtsawtna ciang tua dan a kha khat bang pai to in ah, kei le kei zong lamdang kisa. Bang hang hih Satan in zong dawng lo hiam, bang hang kuamah in hong dawng lo hiam ci kai lo. Tua teng pan a ka nite in, ei pen tua dan a Christian innkuan khat pan kikhangkhia, kei bang ka nite, na pite in zong nang pen Pasian a ding hong ngap hi. Na unau lak pan nang u pen na hih ciang a, Pasian in nang a ding pen khaici mate, i bang an pal hi teh nang pen Pasian na a sem ding hi teh ci a ka nite hong gengen den uh e maw. Tua hong gengen uh ciang a pen Topa'n ka mawhna hong maisak zo tam, kei hih dan a gamta mang ci leng cihna. Tua nitak ni khat, tua nang kong zuan hi a cih la khat a pawh mahmah laitak hi na, tua pen ka vengte in hong, tua in lawng citak hang lawng, tua teng pan ken Topa kiangah na thum kik, Topa hong maisak in, bangmah a kilamdang kei zongin nang hong bia veve ning cihna, Topa tungah nasia taka kei na ki-ap kik thei bilbel, na ki-ap kik thei bilbel ing in e, tua ciang hin cei tua den a, tua hi ciang a damna ka ngahnate, Pasian in amah om takpi ahihna, aman hong lak kik e maw. Tua teng pan bel, Pasian bel om takpi ei cih, ka natna, ka damna tung pan Topa om takpina, ka up takpina maw, tua pen hong om kik hi, cih hong gen nuam ing ei. Amen. Tua i zak dan hi pai mare. Aman bel a gen dan, a gen ciang a, a kikal nang huh zel in cin kei bang kam ka heuhau a na ngai kha ngen maw. Kician mahmah le zak nuam mahmah mare. A kician lo omna guai. Kician mare. Tua le phatna sungah damna la ngai khawm ni maw. Tua kizah ciangin ah Sia Pau Bawi in ah thugen nang neihsak le maw. Na tu in ah a kizom in ah phatna sungah damna cih la ngai khawm ni maw. A om tam maw? Thei kei se. A om hia le Sia Bawi? Hih la pen kua phuak a le? Phatna sungah damna la ahih leh, Ngennung khuate maw, nupi khat, Nu Zuan Niang a kici khat i phuah hi na, amah zong lupmun tung ngak a a omna mun panin a Topa in a piak la hi na, kei zong hih la pen Covid laitaka ka sak ai ve. Covid ngah in ah, kei zong lai, bai le, gospel ka paina Theizang pana na cihtaka na tangzo nawn lo, na gimnam, ka na gimnam zak pen kilaih gawp e. Ka zun i thak ciang zun pen aksa gimnam a za. Ka gimnam kilaih mang i ciang aksate zong pen a dang a za e. I sinu bung, sinu dan a za e. Okay. Bangmah ne zo nawn lo in ah. Na gimnam zak dan pen a gimnam Covid natna ngah tangte pen gimnam za lo. Ang sian lo mah pen a gimnam kilaih. A gimnam kilaih ken pen Covid pan ken bawngsa ne vet lo pen Covid pan a bawngsa pen a dang a za ka ciang ne thei lian. Nang a Covid hi kei ven teo. Bang natna, bang natna. Natna dang ka din te. Ka gimnam zak teng zong kilaih in ah. Tua teng pan a a patna tua ci. Tua ciang na gimnam za nawn lo. Tua a patna lam tua ci na maw. Tua teng pan a a gimnam zong za nawn lo in ah. A hang pen ka nek theih loh teng bang ne thei kik mang gawp in ah maw. Tua hi in ah, tua kei zong na citaka na in ah tua sung pan a hih la pen Sia Thawnte tawh ka kithuah cil, gospel ka pai cil lai in ah, 2020 kum hi in ah, tapa made Salom Thang in ah, hong hong zel e, hih la sa ve ci, hong hong ciang a pen, kei zong tha ngah lua e, a hang tha ka ngah hang hih ciang tawh khawl, khum ding sen a bang a le tuat kha lo. Tua hi in ah, hih ka nat ciang a pen, hih la pen guitar tawh sa zel kai ve, phatna sungah damna om cih pen sa in ah, tua video ka kizaih laitak na wan ah, a cina kizaih hi zen ing ei lawmte. Koi ci khengkhang na ia ci zel maw. Ka ci ciang a dam lo citaka dam lo tua teng pan a Topa in amah phatna hih ka nat dan pen ka phatna hong khaktan zo ken ci ci in ah. Hih dan a ka phat veve tak ciang ken zong tua sung panin a damna a ngah hi ing ei. Okay. Music zong ready tai manin ah phatna sungah damna cih la ngai khawm ni maw. Topa nong itna ka gelgel ciang gel khin zo keng e nong itna thu. Kalvari singtung na thuaknate khempeuh kei a ding hinna damna na hi. Jakob bang ka tong nem lo zong le Esau silpuan bang kei nong tuam ciang, zon zawh lei zawh lo van hauhnate khempeuh Jesu sisan hang ka tang zo ta. Hong phat ning, phatna sungah damna om. Hong phat den ning, phatna sung lungnopna om. Hong phat den ning aw, phatna sung deih teng kicing. Hong phat sei la, vanmi aw bang hong sang aw. Hong phat ning, phatna sungah damna om. Hong phat den ning, phatna sung lungnopna om. Hong phat den ning aw, phatna sung deih teng kicing. Kong phat sei la, vanmi aw bang hong sang aw. Hong phat ning, phatna sungah damna om. Hong phat den ning, phatna sung lungnopna om. Hong phat den ning aw, phatna sung deih teng kicing. Kong phat sei la, vanmi aw bang hong sang aw. Kong phat sei la, vanmi aw bang hong sang aw. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Phatna sungah lungnopna om a, phatna sungah damna zong om hi. Tuni damlohna tawh hi zongin ah, lungnop lohna tawh biakinn hong zuan na om khak uh leh, Topa in ah ama phatna sungah damna hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah Sia Pa Bawi hun pia ding hang a, den ciangin ah Sia Bawi zong om lai hi maw. Sia Bawi in pen tuni, kei hong pah dah ning ei, sia nuam bek hih ziau ni ci-in ah. Ahi zongin ah siate in a nih uh a hong gen kei in ah maw. Sia Bawi zong na kiginsak hen aw, hun tampi om lai maw. Lungdam mahmah ei. I la zakte ngaihna, teci pannate zak nop mahmah. Ina tutung Kawlgam pana hong pai zinmangte bel lamet lo a kituah ngeingai kei. Sawm le nung Friday ni kei Vanleng Kuen pana hong suak kha masa inah, hih lai-ah, Sia Kel Lianpi in hong dawn inah. Tua khit takte a nung a sawt lo a, kei nungah siamah Sia Nuam hong suak kha leuleu. Tute zana ka pai le, Zomi Nam Ni-a ka pai le, U Khup Boihte maw, ana om ngeingai inah, Pasian hehpihna tawh kithuah khawm ngeingai thei pen lungdam mahmah hi. Siamah Sia Nuam late hing mahmah, nel mahmah, Topan zatsak mahmah inah lungdam mahmah in, tuni takinah kei a ding a tawpna minit 15 hong lapak ningin, nambat khat pan pah mai ni. Lungdam koh ding sim loh kei a dinah bangmah a cian nawn lo. Hih kong pai theih nadingin hong vaihawmsak i siate, Pastor Daniel Mung ahi zong, Pastor Thu Mung le Sia Kimpite, Kimpute a kipan Church Board member khempeuh le pawlpi mi, nu le pa khempeuh tungah nakpi takin ka lungdam hi cih hehpihna tawh hong ciaptehsak un. A nihna ah, pai nading tawh kisai vai kisam khempeuh amau mah in hong vaihawm in ah, kei vaihawm khat zong om lo. Sia Thang Neu tawh na kithuza in ah, Tiung Luin panin ah Yangon mawtaw tawh maw, tua panin ah vanlengkuan hong tun, vanlengkuan pan ah hong dawn, hong muak ahi Pastor Thu Mung ahi zongin ah, Sia Kel Lianpi ahi zongin ah, takteh siamah khat koi paka le a min mangngilh, Siamah Theih Kim Pak tawh hong dawn in ah nakpi takin lungdam ing. Ka gim ka tawlna teng dam in ah, Malaysia tung kisa lo in van Jerusalem hoh a lut ka hi ta maw ci in ah, ngaihsun in lungdam mahmah ing. Tak ciang hih lai hong tung in ah hotel nuam mahmah khat ah, hotel ah zin hong tungsak in ah, a nek le dawn a kisam khempeuh dawn ding tui a kipan, kei bel tui hai mahmah in ah tui dawn lo a om thei lo, zingsang tho leng tui, nitak lum ma tui, sun tui, ni khat a hai 10 le hai 2, thawl khat, 1 liter peuhmah a bei kei leh pumpi a ding a kisam khat om a, tuat hin tui gina dawn in, Pastor Thu Mung in hong hamsa ngaihsutsak peuhmah in hong liksak kei, hong leisak in ah kisapna om lo, hong bawlsak nakpi takin ka lungdam hi. Leh an ne in ah, inn ah hong sam in ah, man loh kawmkal panin ah a silapa Pasian na zahtak man un ah, inn ah an ne hong sam tautau. Ka lungdam mahmah. Pawlkhatte bang i duh hong dong kei in, kei a bel an le meh ahih nak le kei a dia lem. Cita leng zi pa in hamsa tangpi a, kei a dinga Kawlte cia tagu daga maw, a tuam vilvel a pai ngiat in gimna, tawlna, sum bei, pai bei, a vekpi a ngaihsun a, hih bangin nong vak, nong kep, nong zindo man un nakpi takin lungdam ing cih hong gen phapha nuam ing. Tak ciangin ah, thugen mansim in ah khut hong len in, a khut bek usak leh kum tawm lai a laikhak kipiak dan hong hi cih ziauziau vial in hong hih den kei teng, sum le pai khup sungah hong guansak tantan, ip sungah hong guansak tantan. I kipat cil a ka gen in ah, hehpihna tawh hih nitak biakpiakna hong pelh kei zaw unla, Topa nuntak nading ciang hong vak hi. Sum le pai tawh patau kei un. Tua pen ka lunggulhna takpi ahi. Ahi hangin ah Pasian itin Pasian na zahtak man un ah neihval lamval hi het lo. Ei kam sunga i guan ding teng mah ci-in ah sum le pai tawh hong pia in ah lapgip hong pia mimal tung khempeuh ah thukkikna Pasian in na masuan khempeuh ah hong thuk henla, nuam a sa ding, a hung a van zo, a piakhia zo ngiat dingin Topa'n a thakin thupha hong piasuk ngiat ta hen. Bangbang ei zong i cialpi pen a tawpna ma kihial bawl ta i manin ah, Topa Jesu hong kumkik ni dongin i zak thumante ciamteh a nuntakpihna in Pasian tate hihna taktak hi cih tunin a thakin kiphawksak phapha nuam hang. Zing cianga kipan yatkot kilaih pian ding ahih manin hotel ah lah i ut hang om nawn kei lo ding maw? I hotel sap tuni a zing ciang bei ding ahih cianga ut in ut a kei leng bung leh tong ei cih dan a kipai kik ding hi ta hi na. In koikoi a na om uh zong, Kawlgam ah zong sep ding. Kawlgam ka tun takteh 19 ni Kawlpi kahto ding, 24 ni ciahsuk ding, tuteh hua Gangaw ah airport ni 14 sung khitteh youth camp tawh zom ding a om diudeu. Tua teng man leng Homalin ah a lengto dingin Nagate le sanggam Kukite lakah crusade hih dan mah om lai ding ahih takteh koikoi ah i om zongin hih thungetna hong phawk un cih hong ngen thuahthuah nuam hi ngei. Nupi papite kong vei lohna hi lo zongin ah khangno kitam mahmah ahih manin ah, minute 8 sung khawng thapiakna khat nei ni maw? Pasian in khangno hihna pen cimphawng thoih nadinga khangno hun hong piak hi lo hi cih khangnote in hong telsiamsak un. Man nei mahmah a zangsiam ding. Hih tatana nasepna ah mazang taka mai a nawt theih nadinga Topa'n i khangno hun hoih hun pha hong pia ahi. Tua ahih manin ah tua Topa'n khangno hun pha hong piak sungin i makaite panpih in ah, tawsawn zo in ah, amau i ဝေဖန် sangin အကြံပေး ci maw. Mawhsakna kammalte i hih sang ngaihsut piakna nei-in hih tatana a zan theih nadingin i vekin panghuan leng, tua dingin khangnote Topan nuntakna hu hong kawm ahi. Tua ahih manin ah tuni-in hih tawh kisai in ah Jeremiah lian 29 neu 11na, note tunga ka geel keima geelna in a sia om lo hi ci zen. Halleluiah. A hoih a pha hi. I cih teisa hang i nuntakna i kumin kum 40 tungsiah hileh ngap hang i cih hang khangno kum 25 gual bawlung kuain ah kipha zo nawn lo. Kei bang kimawl uk mahmah. Zong a hoih khop khat ciang kimawl ing e, bawlung khawng maw kimawl, kei tai zaw lai ko a te bel. Lawmte nong ciamnuih san. Ko hun lai-a Zofa kiphuat cil hi in ah Sing unau pan Sang Min tawh ko a pa masa pawl kai bo a. Tak ciang sang tungsuk, sang a zong, miuhne ciang zong kimawl kiaukiau, muse tung, muse a zong, yatkuat khawng, takte miuhne khawng zong kimawl to kiaukiau e, ei a taita khat ciang. A yang, kum 35 ciang kimawlna nuam lai. Kum 36 tung a kantoh nak le i lungsim na zong hang i pumpi pai lo. A i bawlung suih dan di thei kei, ngim khol, gel khol kei, a i khe pai lo. Khangnote kipha nawn lo. Tua bang tekin na simzawhna zong, na zak theihna zong, na muh theihna damdamin hong kiam, patau kei, nak kiam lua hi. Tua ahih manin na muh zawh lai, makaite na panpih zawh lai, Pasian nasep nading na kipiak theih zawk lai deuhin na hun neihsun hawmthawh loh tan nungta peuh lecin na masuan ding Topan a siazaw hong gelsak ngei lo hi. Halleluiah. Tua pen Seventh Day Adventist khangnote in a tawntung hong ciaptehsak un. Vantung ngima tai hi. Jesu Khazih sisan hong sepsakna manpha lai hi, tu laitakin ama sisan manpha lian ahi. Ahi zongin ah ပြစ်မှုကျူးလွန် hih mawhna thupalsatte a thuak ding a pi mengchah nading a kizat takteh, tua ni-a i sepna thaman hawmtho la meng kichiah ding ahih takteh, a mengchah dingte ut zaw maw, mengchah thuakte koi ut zaw hiam? Khangnote in hehpihna tawh mapang khawm ni cin hong gen phahphah nuam ing. Ditana, a Thuhilhna lian 12 a neu 1na, na khangno hihna kuamah kisimmawhsak ken. Na gen na kampauna kiciansak in. A hi lote hi lo ci zang. Na khangno hihna limlim nang zong simmawh lo ding. Mi simmawh a zong om lo ding. Na neih loh mana hong kisimmawh piahtana lo. Amau hih nop le in a hiang. Kawlten မရှိမာန cih khat zai maw. A neih loh hang kuamah a thih khan lo pawlkhat om. Mi neihsa mawk nek lo. Mi a kawmkawm se lo. A hihna tantan ciang a hihna tawh a ding ngam. Tua manin hih Thuhilhna lai-at pan, mipil pan ah na khangno hihna kuamah kisimmawhsak ken. Cinopna, gensuk ziauziau lo ding, ngimna tak tawh kalsuan in a ci ahi. Tua manin ah khangnote i hun manpha sung mangngilh lo a man nei taka i kalsuan ding nakpi takin thupi hi. A kamsang nun education laibu sungah bang na at hiam cih leh, khangnote mantaka patta khantohsakna in a nunga dingin kulhpi lamna hi ci. Tete khangnote i nuntakna, i khangno nuntakna phattaka kilamthakna in kulhpi lamna. Kulhpi theihna khangnote. Kulhpi galdaihna a om theihna dia kulhpi lamna hi. Tua hi takte i pawlpi a cidam theih nadingin khangnote i ki-ap kul hi maw? Ei teng Pasian mai i khukdin kul hi cih tunin a thakin kiphawksak nuam hi hang. Timothy in bang ci hiam cih leh, masa a lian 4 a neu 12na, na khangno hihna kuamah kisimmawhsak ken, na gamtat na kampau na luhhekna khempeuh ah kuamah kisimmawhsak ken, nuamtakin gamtat la ahi zongin kisimmawh ding nam peuhmah in om ken. I gamtat i kampau nakpi takin thupi hi. Topa Jesu in a mawkna i paute nangawn thu hong kikhen ding ci zen ahih leh gamtat kampau tawh khangnote in limpha hi ni ci-in ah a thakin kihanthawn nuam hi hang. A tawp nadingin ah mipilte kam panin ah ka deih pen ahi Jack Ma. A vek i vekin thei ni maw? Lamnawl tam veipi tung takte a lo siauhna sungah tampi tak a mai siauh lua kihepsak ngiatngiat in bang ci hiam cih leh, အမှားများမှ သင်ယူပါ။ Na khialhna panin sin in. Lungkia lo ding, lungkia ding ci lo maw? Khial maw, piahtana lo, sem na hih mana khial. A hiang tua pana sin kik dingin lam man tung teitei ding. Tua ahih manin ah na khialhna in na guallelhna hi nai lo hi. A hiang tua khialhna pana na puka na thawhnop nawn kei leh tua pen nang khialhna. A hiang sem i hih mana pukna khialhna hi nai lo. Lam man tai teitei ding. Mi a gualzo khat i nuntakna nasia taka piakkhiatna om ahi. I hun la kipiakhia hi. Takte i sum la kipiakhia hi. I khitui la kipiakhia hi. I khukdin nading tampi tak piakkhiatna om hi maw. Tua ahih manin ah pukna pen khelhna hi nai lo a, supna hi nai lo a, ahi a na thawhkik nawn kei leh tua in supna lianpi hi. Tua ahih manin ah khelhna panin teijuba sinna nei in ci tuni a hong hilh pahpah hi maw. Tak ciangin ah na khangno hun pen hong kisantat laitak maw. Tua ahih manin aman bang ci hiam cih leh kum 20 pan kum 30 sung hauh ding sawm nai kei zaw in ci. Boss tampipi tawh connect ding maw, kizom dingin ah amau i neih ngeina hoihte sin phot in ci. Ei bel Mali pai dingin hau kei dingin mawtaw hi masa lo amah. Sanit a ciah a kum 20 pana kum 30 kikal amaute aw kizom a amau bang an ne, koici gamtat kampau, bang hunin lum, bang hunin pusuak, bangte sem, lihla phot in ci. Tua na ngah masiah tawmvei na hauh, tua hauhna bek hi ding na hih hang na khangkhawm tuan lo ding. A cihnopna, pilna, cimna, theihna zong inla na khangno hun sin hunin tuat in ci. A tawpna, ngaihsutna, mun khempeuh ah ka gen, think big, aim high. Zapipi ngaihsun ding, ngimna sangpipi nei ding. A yang tua pen mangsak lo ding maw. A nei bek hi lo in a count thei phaw ding e. Nei dingin ah tua pen a count thei phaw ding. Ka pute neu lai-ah, a tun bel nusia khin ah, ka pu Thang Do Cin Thang pa, Reverend Awn Dal te pawl maw, hih lai-ah Zampite pawl khamin thei nin. Na gol ciang bang hih ding ci. Zampi buan noi lakah, singtum suangtum lakah na gol ciang bang hih ding ci. Vanleng tawh bawng cing ding ci. Sang na sau na, bawng cin pen vanleng tawh, saili tawh hi lo. Cin, a tua hun lai-in kingaihsun thei khol lo. A yang hun hong paipai in vanleng lian tawh bel bawng cin lo, a yang a khang sungin a inn nuai-ah bawng le sial a dim a om. Na ngimna in nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ngimna nei lo mite vok tawh kibang hi, ci dihdih lai zang ei. Ngimna na neih kei leh vok tawh kibang hi. Bang hang? Zi nei ta nei, lum ne, lum ne, zi nei ta nei, lum ne, lum ne, lum ne, vok tawh kibang hi. Tua ahih manin ah tuni hih ZYA biakinn, ZAC biakinn sungah tu khangno khempeuh, think big, aim high. Ngimna sangpipi nei la, ngaihsutna zaisak in. Tua in i masuan tampi tak hong vangsak ding hi. Na khangnona hoihtakin na ut utin gamta in, a hiang Pasian thukhen ding phawkin kuamah peuhmah kisimmawhsak kei in. Na nek na dawnna hang minsiatna cikmah hun khek ngei ken. Cih tunin hih teng tawh lungdam kohna le thapiakna hong nei nuam hi. A za a ngai mimal a ding i biak Topan a thakin thupha hong pia sung ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei, khangnote a dingin ah a thupi mahmah, a manpha mahmah, hong gensak, hong hawmsawnsak Sia Pa Boih in ah, a sawt lo in ah zong mah de, a pawl KLAC te zong in ah, a man hun zom to lai ding a, i delh theihtheihna ah delh ding hi hang, tha pia ding hi hang cih zong gen lai ing ei. In ah tu-in ah Siamah Sian Nuam mah tawh hun zom to kik ni maw. In den in ah i thudotte pen early life ci ni, ci mai ni maw. In lasak a kipat mah a thupiang, mane Pasian sapna taktak a zak mah a, a thupiangte hi in ah Pasian a gospel khong a pai khit zawh ciangin ah zong tampi tak ze-etna tuakin ah ze-etnate sungah, Jonah dan a Pasian buksan sawm e maw. In Nineveh khong a pai, bel sam ken Yangon a pai in ah, in Pasian in bangci hopih kik hiam cih dong ni maw. Hello, hello. Okay. Mipite in ah a kizom den ciangin ah bang la sa le deih hia guai? Nang hong kimuh nading maw? Ken zong tua ka sap sawm lian hi, lem hi. Nang hong kimuh nading cih la i sa ding, i sam ding a, tua mah in ah mah de. In, den a, ken tawmcik khat hong gensak ning in ah, Sia Thawnte khong tawh zong in ah gospel pai in ah worship leader khong sem khin. Ahi zong a tawlkhat sung pen Satan in ah, na zo kik i ci diam mah de. Gospel pai nuam nawn lo, worship leader khong sem nuam nawn lo in Yangon pai. Tua dan hi lian kei. Tua dan hi lo. Worship leader sem nuam nawn lo, Topa tawh a kigamla sawm hi lo zawn. To gospel nak pai lua inah Pasian tawh ka hun lak tawmsa. Kei ciangah kei pen Topa tawh hun la ding, Topa tawh holim nuam zaw inah mipi lakah ka ding pen, nidang khawng hileh ken la khawng ka khum mai leh la dawng khat, la dawng khat ka khum, ka ten dinga le ken ni thum ta thu ngen masa inah ka sung, tua pen kei sung pana ci mai ni, i Pasian in hong ompih ni ngei cih khat, kipsakna khat ka ngah a le na khat peuhpeuh pen sem khia zel pan e maw. Tua dan hinah gospel ka nak pai luat ciang, crusade te pen kizom suak mang e, khua thum khua li ciah man lo pai suak mang. Tua khit cianga i la khum tung phet la khum vih duh kizaih. Topa tawh ken nidang khawng hileh hun la zel inah thu ngen khawm zel kai ciangah tua pen ka dang ka kha lungleng e. Pasian mai-ah kiding ding e, mite mai-ah kiding ding ai hang inah Topa tawh ka holim nang tawm ciang ka kha lungleng inah ka ding mi lakah ding nuam e, bangah le ding lo phot ding, Topa tawh paikhia ding inah mun dang khatah Topa nang holim khawm hi thei di tawlnga ding cih dan. Tua dana ka lungsim om inah ai hang inah tua sungah pen koimah tua pen ka om ka, kha khat bang om ciang pen ut, ka maizum semsem e, ut nawn lo, ut nawn lo semsem in tua dan teng tawh, Zangkong ah pen kha li kha nga kim bang om mai ning. A hang tua sung pen la khum cih taka khum maw, ka khum pen dawng 15 ka zawh loh phamawh cianga Zangkong ka paina a hang zong tua Zangkong ah tua teng a zawh sawm hinah, a hang a pualam ah pen Topa tawh a kigamla sawm cih dan hi lo. Zawnah Topa tawh holim nuam zaw inah tua dana om inah. Tua dan hi zaw i sia. Ok, tua leh bang na cih leh i gospel khong pai kik. I ken bang ei a le, tua dena siapa i a cih pen zong khat om mah inah, tua pen bang hiam cih leh, bang tuak ka hiam thei keng, tua lai 2022, 23 kum pawl ci leng, gen mai leng hong kibawl nuam pian, hong kibawl nuam pian ci mai ni maw. Ken pen mi, ei pen kiphasak nading zong om lo ei cia, ken mi khempeuh in pen ei hong pakta mahmah lel ding sa e ka cia kuaman na khat. Ken zong mi tua dan a hih lel kai cianga cih dan hinah, i bang ei a, na hong kipuakpuak, hong kipuakpuak in tuate pen ken lungdam taka sangin ne ziauziau lele maw. Tua hinah bang tuak ka hiam thei keng tua lai inah ka mang sungah zong man khin e, i hong hihte zong ka mang sung pan zong mu khin. Mu khin inah tua pan ka gilna citaka na inah tua teng pana kipan, ka lungsim pen moi semsem e. Ka la ka ngahsa nidanga mi manpha cihte khong ken ka saksak, ka saksak khai ve tua pen. A mal khat lo leng mang citaka mang. Hih la thei ngei veng aw cih dan e. Thei ngei tak i ngei, sa ngei veng aw cih lungsim khat a kithei inah a hang tua pen ken siangtel nawn lo e. Tua dan ka lungsim om melmal inah, ken i nop. Pau ciangin, pau ciangin nop in, la sak ciangin nop le kilo. La sak ciangin zang. La sak ciangin nop le kilo. La sak ciangin zang la ci. Oh, la sak ciangin. Pau ciangin zang, la sak ciangin zang ni na. Hi lo zo. Pau ciangin zang ni. Ka aw ngai inah, la sa leng ka aw pan ai cianga tua nge. Tua inah, tua dan khat na tuak ngei inah, tua teng pana, tua dan teng tawh la zong mangngilh kei kei cianga tua dan teng tawh ut nawn lo pian, ut nawn lo pian inah, ai hang inah gospel mun khat a Sia Bawite tawh kithuah kha e ngen nungah. Pai inah ding to, la limlim tua ka kisuan dan tua lai lah ka ngah khat zong om lo. Lai en kawm kei mah, tawm khat en kei kha leng mangngilh e thei nawn lo ngiat inah tua teng tawh, speaker pen Salom Thang hinah, aman a tawptawpna bang ci hiam cih leh, nang a vui thun sa, a vui thun sang pai lo mawng ci ta e maw. Tua teng pana bang ha le kei koi ci kha le ci kei le kei zong kithei zo lo. Sia Bawi ken na mangngilh lua ing a koi ci kei a ci kei. Aman zong kei zong tua se me ci den kei ka cianga. Ei bangmah hi cinah ka ciang bangmah ken na khat thei lo kei cianga. Tua teng pana Kawl ciah suk inah. Kei Zangkong pan ciah khin inah, tua ka ciah khit cianga ngen nungah pai suak e. Tua teng pana Kawl ka ciah suk cianga pen Tawngphi la pai. Kei le kei zong kithei zo lo, bang hang mangngilh cip. Ka na hihsa teng la thei lo, ka phong bang ka tuah tuah na nusia, nusia mang e maw, pai pai na. Ka van teng hong nusia na ka khuak moi ci taka moi na zong. A hang pen zan ihmu thei lo kai cianga, ihmu suah za khat zat to a lei ziau. Ka lei pen bung khat inah, ihmu suah zang pe ziau ci inah, tua dana ka nget ai cianga, bung khat a tang 60 om. Ken ne, tua ka nekna ka le thu kingaihsun thei nawn lo. I khuak hik cip e, hik cip inah. tha zaw ziau in ki-ihmu ziau e. Tua khit inah tua ne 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 tang 20 val tang 30 kim ka gaih ding ciang pen ka khuak moi semsem ta. Gospel ka siate bang a na lua kai ve, thei nawn lo kei, late sa leng mang ka kam pana, ka gen nop khat bang hileh gen thei lo in awk ci taka awk semsem, ka pau awk pana awk semsem lai. Tua hinah tua teng tawh ka om ciang kei zong man kisa nawn lo, kei cianga thu ngen inah ka kammal ding zong om lo e, kap ci taka kap bang ci kei a Topa, a bang ci kei a ci inah kap ci taka kap inah ka sunga pen Topa in na thabei dong na khitui pen ka khe phungah sungin, na thabei dong kapin hi mawk, Topa ka sung pana sawlna dan ka ngah kei ciang kei zong tua ni thapai. Ka thabei dong Topa tungah ka kammal ding zong om lo, kap ci taka kapin tua ni pen zingsang lam ka pai ci leng nitak lam nai 3 nai 4 pawl ciangah pen ka lung khat hong vak lua e maw. Na vak ci taka na vak inah ka tha zong bei tai ve, ka aw ding zong om nawn lo, kap ci taka bok zel, lum zel, kap ci taka kikhuk zel, kap ci taka kap hi mai. Tua hinah Topa in tua sungah pen kei pen ka natna teng pen hih ka khuak moina teng pen hong pilhkhiasak ziahziah suak e maw. Tua teng pan zato, ka lawmnu khat in man non bang a len la mangngilh luate na khuak lam hi zawn te bang ne nei a ci. Zatui tua hi ven ka nek ci. Hong etsak ciang amah pen siavuan khat hinah hih pen na dawn ahi ve, cin a gim mahmahte kipia bek. Nang bang thei, kua tawh koi tengah zato pai a nang a hiam, bang hang hi ne ne hiam ci. Tua khit ciang ken thei se lo e. Tua khit ciangah ne nawn kei o cinah zato na kilak o ci, kei kilak inah amau zatang hong pia inah hih khuak za lam maw. Tua hong pia tua ciang ka zatang pen ne nawn pai o ci. Tua dan hinah ka cih ciangah kei le kei ka khuak a hang kei pen tua laitaka pen zong paipai mah a hang a na lua a hang la Topa in ken nidang lai-a ka kiapna pen Topa manlah takin hong zang o. Busy mahmah Topa nang a dingin hong manlahsakin ka ci hinah. A tua ka manlah taktak ciangah pen la zo tuan lo maw tua hinah. Topa in tua ka khitui sunnate sung pan Topa in kei damna hong pia kik cih tuate ci hong pang nuam lai ngei. Amen. Pi mahmah i mare. In tua leh la khong kisaksak ciangah pen nang bangmah la lo. Tun lasiamte pawlkhat bang pen ken la bang phuak dingin lasiamte ka saksak no le pen sumpiak kul. Cih dan in a Sia Thang Kek. Inah Sia Nuam pen tua dan la khong i saksak leh la la lo, sum la lo, la la lo. Khat le khat kibang ken cin maw, ka cih ciangah pen kei pen hih gospel lamah tai vet kai ciangah tua hang hin cin. Kei a pen Topa sapna dena ka ngah khit. Ken pen tua pen ka piangthak ma peka Topa in hong confirm khin suak dui ve, tua lai peka hong hopih khin ta. Ahi hanginah ka piangthak khit tak ciang, Jesu gumpa honpa ka san khit tak cianginah, ka nuntakna pen nidanga man nei ka kisak loh pen man nei kisa. Topa in kei pen deihna khat hong nei ding. Kei pen mihing a mawk pian hi lo. Topa in kei pen hong zang thei ding hi. Cinah Topa tungah ki-apna ka neih tak cianginah Topa hong zangin ka nuntakna manlang takin hun tomno sungin na lianpi hong semsak zo in cinah deihtaka ka ki-ap tak cianginah, hih ka ki-apna dena hong kingen la pen made nang hong kimuh nading cih pen hih tua la pen kei ka nuntakna ka ki-apna la hinah ka kizat theih nading mun hong hilh in Topa. Khat veivei ciangah ken siam sawm kei e maw? I siam hun ngak ding hi leng pen Topa in i siamna a zang nuam masa zong na hi lo inah i lungsim, i kipiakna lungsim a zang nuam Topa ahih maninah ken pen siam nuam kei mah, ahi hanginah siamna in a lakkhiat zawh loh Topa itna thusim mate, i pilnate in a lakkhiat zawh loh, a lahkhiat zawh loh Topa itna thusim pen amah mah in hong sa ding, amah mah in hong gen le mite lungsim lawng pan ahih maninah tua aman a thuk zaw a Topa hopihna ka zak tak cianginah hi ei Topa, ka hih bangbang hong zang le lo. Ka siam loh hang ka dai, Sia Bawi i la pen kei ki-apna mahmah ahi ve. Ka dai phial le zong na min tawh dai tang. Mate, Topa nang tawh kop den ning ei. A nuam pen a ka pai zongin, khuata, khuapi ahi zongin Topa, nang tawh loin kei koimah pai nuam keng. Nang tawh ding khawm ni, nang tawh sa khawm ni cinah Topa tungah ka ki-apna hi. Hinah, dena, nong, Zawl la bangmah sa lo maw? Tua hinah, siapang dotna pen thei kik ing e. Sum la lo cih bai mate. Tua hi cianga kei pen hong kipiak le lungdam, hong ken nambat khatah gospel pai ciang zong love gift hong kipiak le sang, hong kipiak kei le zong ken ka lungsim pan zong na khat lo. Ka nite kiangah, ka naute kiangah zong gen maw? Bang hiam cih leh 1000 hong kipiak ni le, 1000 ka cih ciangah ei Kawlgam sum maw, 1000 hong kipiak ni le teng 10 hong kipiak ni i lungdam dan kibangsak ding hi hang cihna ka naute zongin ka nite ka ompihte gen ni kai ve. Tua hinah ei Topa dia na sem i hih ciangin ah ei sum deih a sum thalawh hi zenzen lo, Topa a dinga sem i hih cianga hong kitawmpiak, hong kitampiakna lungdam dan kibangsak ding, Topa tungah i lungdamna ko den ding ci-in ah ka naute zong ka hanthot zel hi-in ah, hiah la hong kisawl cianga pen mi bel kibang lo ding a, kei dandan a la kei un cih ken gen nuam lo maw. Bang hang hiam cih leh kei a pen Pasian min phatna, hih la sakna pen ken pen Pasian na ka sepna tuat ngiat ka hih cianga ken thupi ngaihsut. Min khat veivei cianga la thot zel hat tak cei ci e maw. Nasia tak la thot thot, bang hia le, la bawl zo tak cei hong kici. Ken pen hong ki-ap a le pen sang in ah, tua pen Topa dinga, Topa ka sep theih sunsun hi ci-in ah hanciam taka ka sep hi-in ah, bang sem na hia, dang bang sem na hia hong kici le ka sep zong om tawh lo, la khum tawh, crusade pai tawh, tua dan teng tawh kei ka hun teng a bei hi mai in ah maw. Tua dan hi ei ka nasep zong. Ok. Thupi mahmah hi mah dei. Hi-in ah nung den a ka gen dan mah in ah Monday ni concert, Pasian min phatkhopna khat bawl in ah Sian Nuam in pen la dawng 10 hong kiging in ah, a sak khempeuh pen dawng 14. Hih dan a a kikawmkal pau teng tawh nai 8 le lang khawng ka kipat uh pen 12 dong. Hi-in tua nangawn pen mipite pen ut lai, a hiang a pawlpite pen camp a pai hun ta uh ahih cianga khawl kul ta, tua mana a kikhawl hi-in ah gen ding, sak ding pen a bei thei lo. Hi-in Pasian thupha cih ding hi, lasa dangte pen dawng thum dawng li a sak khit uh ciang bei kei e maw. Hi-in ah Sian Nuam pen ken bang a na kei e, tawlaw tam maw ci kei e, hang amah pen Pasian min phatna ahih cianga dawng 14 a sak khit zawh cianga zong tawl se lo in ah mah le, mipite man kizaih nuam a, kitan CD a den tawh teng tawh lungduai taka man kizaih cih dan nakpi takin thupi, a nuntakna ngiat pen den a i cih mah le, Jesu kimuhna hi-in ah, aman tun nang hong i muh nading cih, Pasian a kimuh nading in ah phatna la hong sa ding in ah i vekpi in ah ngaikhawm ni maw. Nang loin daihna om kei, nang loin nopna cing kei, nang loin nuntakna'n man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei diam, nang a ding bang kong pia thei diam, ka kizat theih nading mun hong hilh in, nang hong kitheih nading. Neih le lam sang manpha zaw, min le za sang deihhuai zaw, nang sungah sapna khempeuh kicing. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu genin, nang hong ki-up nading. Pilna le siamna neih le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu, sathau ni li nang hong kimuh nading. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na semin, nang hong kimuh nading. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu. Sathau ni li, nang hong kimuh nading. Sa khawm ni maw? Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu. Sathau ni li, nang hong kimuh nading. Kei hong zang in, nang hong kimuh nading. Kei hong luah in, nang hong kimuh nading. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Dena sian nuam in ah, mangngilh pahpah cih gen hi in, ka maih ka khel ding mangngilh. Kei zong in, i kiho khit zawh ciang mangngilh kei ni maw. Ka mangngilh khak leng gen vong maw. Ok. In ah, dena interview tawmcik khat zom to ni maw. A tangthu pen a kizom toto hi guai. In, dena i gen dan a, mi lasak tawh hau, lasak tawh sum nei tampi tak om maw. Tua ten pen a la a sak man uh sum ngen in tua tungtawn a a nei uh. Ahi zongin ah Sian Nuam pen lasak man ngen lo. Ahi zongin ah min lungdam kohna pia. Hi in ah album zong bawl sawm lo e maw. Bang na cih dang bawlna le? Album ka bawlna hang pen ahih leh ken hih thangpete tampi tak ana maw, bang hang hiam cih leh album bawl ding cih pen kei le kei pen kei dinmun dinga sensang sa lua hi zen ahi ve. Sensang sa lua in ah, bawl sawm lo in ah, ahi hangin ah, sia bangnote mah de kei hong deihsak, music lamah ka kituaipih siate in pen, la hizah khum ta in ah album khat bawl ve, nang a dinga zong na mualsuang hi ding ci-in ah hong deihsakna tawh hong gen un ah, tua teng pana kei zong, tua laitaka ka la ap pen dawng guk bang hi in ah man nai lo ahi cianga, tua cianga sia mangno behlap ziau lecin ci-in ah, tua teng tawh hi in ah ka behlap ziau, kei zong baih ngaihsut pian e. Aw, ai bia le ci tua teng tawh ka hih leh, ummawh sang na haksa zaw e maw. Vai na tam lua in ah, a tawp ka lungbang kei kei e maw, ka lungbang kei in ah kei le kei kitum kisan kei in ah kei pen, innkuan lam tawsawnna sum le pai tawh hi leh pen kei pen kuamah om ngiat lo. Bang hiam cih leh, ei le ei a, ka ngah sunsun teng tawh pen a khum ngekngek hi ziau. Tua laitak bang min bang puan uk kei si cia numei khat dinga mate, numei vai tawh khawng kici kei in ah a uk lo zong hi lo in ah kei pen ka ngah khempeuh tawh la khum nuam lua ka cia a peka tua teng a pai hi mai maw, tua lai khawng hi leh. Tua lai khawng a, deihtaka kei le kei zong tua dan a na khat in ah hanciam kisa lua e, kei le kei zong kei kia bang hang zahtaka hanciam, gim lianga hanciam kei a, bang hang hih bawl peuhpeuh kei a ci-in ah om in ah kei le kei banga le ka lungkia dinga om. Ahi hangin ah, tua laitaka Sia Bawi in la khat hong khak e. Tua hai veve pen hong khak in ah tua pen thangah kei pen bang a ia tawngphi la hi zel in ah kei pen lam kikhuk kei maw, Topa ka dai phial le zong na min tawh a dai hi tang, hih pen kei le kei hanciam banga le kei a dinga kei minthan nading cih leh ka siamna ka lakkhiatna cih dan hi lo in ah Topa nang a ding ka bawl hi lo hiam ci-in ah Ka dai phiatna min tawh dai hi mai tang. Ka lawpna thagui hong satsuah zo pen Topa nang hi lo na hiam? Hih Topa lawpna hong guan kik in ci-in ah, tua Sia Bawi la phuah pen tawh kei na kitam mahmah. Ama kiangah zong tampi takte tua lai-in teci na pang ing in ah, tua hi in ah, khit ciang a ban hong zom to zo in ah, hih album bawlna pen mihing gelna ahih loh lam Topa in kei hong kimusak e maw. Khatvei ciangah pen kei gel kisak e, ahi hangin ah hih ka gelnate sangin ah Topa in hih pen ei mihing gelna ahih leh mihing mualsuang ding cih ciang hi lai ve maw. Ahi hangin ah Topa in pen kei a dingin ah lianpi hong sem nuam lua ahih ciangin ah tua hanga Topa in hih hong bawlsakna hi zaw in ah, ei mihing, Kawlpi lamte, Kawlpi lam ka cih ciangah, ei Zogam lam ci mai ni maw. Tua hi leh, gamdang pai leng pen inn khawng kilam, lasate bang hi leh gamdang va pai lecin inn khawng lam zo ni teh. A kipan mate, tua dan a kipau thei ci ni. Ken zong ka bil a tampi tak za. Ken tua pen lekhan ngiat lo, Topa hong pia nuam lecin nangmah in. Na, mun niam pen a ka om zong Topa nangman hong lamto thei teh. Nangman thupha hong pia thei teh ci-in ah kei upna tua hi in ah. Lamdang taka ken hih khui khat pen Kawlgam suma 3000 bek ahi ve ka zuakna. Hih Malaysia zong Sia Ke Lianpite in tampi tak hong huh. Ama huhna bekbek tawh zong kihawm zo suak in ah. Tua dan a kihawm in ah, ei i zi ci mai ni. Ei i zite kantana mate lamdang lua min Pasian ei itna uh tawh thang pia zihziah hi mai. A lamdang dan tua pen ko Kawl ah inn ka sap zawh pen kum 6 a phai ve, kum 6 phai in ah. Tua sungah Topa in ah, kei pen lametna zong ka vision nangawn om ngam lo e maw. Oh, i sung pan bel inn kideih a hanga mi lak a genkhiat ding nangawn pen ei le ei kizum mai maw. Ei sen hi lo lua cih khat tawh tua dan a kiom hi in ah. Ahi hang Topa in ka lungsim tawngah ka thungetna nangawn mate, i genkhiat ngam lohte nangawn Topa in ah hong dawng in ah. A lamdang dan hih khui pen US lamte bang hi leh, USB khat teh pek 10 le pek 5, 20 a kizuak pen, lawm phoih khat bangin 100 bekbek ang lei ziau e. USB bang, US ah 300 bang kithoh. Tua ciang CD zong 200 val bang kithoh hi in ah. Lam, OC te khawng ah zong maw, tua dan a hi in ah lamdang lua hih mihing gel, kei gelna hi kei Topa nang kei a dinga inn ka neih theihna dinga Topa nang nong gelsak hi a ci lian kai ve tua pen hi in ah. Topa in ah lamet vet lo, thupha tampi tak hong pia in ah, Kawl ah inn khat Topa in hong lamsak zo hi. Tua Topa hoihna hih album tungtawn a maw, teci panna tuang nei hi ing ei. Amen. Nakpi takin thupi mate, dena cih dan a lasaten pen a sum ngahna uh pen album zuakna khawng pan hi. Ahi zongin ah amah i album zuakna pen Kawlgam sum bangzah cia le? 3000 hi in ah, ahi zongin ah tua album zuakna manzah ngah le pen a tam penpen teng 10 a ngah le tam mahmah ding hi maw. Ahi zongin ah Topa in ah inn munte pia, cycle te zong pia maw. Hi mah ei, ko bang la dawng nga ciangciang, dawng nga, dawng 10 kim bang ai ciang, ai tam maw, dawng 5 khawng ai, dawng 10 le dawng 5 kikal khawng hi in ci. Tua kikal pen ko Kawl ah ka om uh a sawt mahmah hang pen ko cycle Kawl ah nei lo e maw. Nei lo in ah Lakhum khawng ka pai ciang pen kei pen Topa sawlna, ka ukna tawh lasa hi vet lo kai ve. Siang gen mahmah leng ka thadah ngongong mai, mi lak din ding khawng zong bang kizahkai ngiat hi mai ei cianga zong, excite mahmah le kei i sia, bang e le, sia bawi siam lo kici ci nawn kiong cin a. Kei pen tua dan hi vet lo kei cianga, kei le kei. Siam lo kici ci nawn kei cia cianga. Tun zong siam lo kici nuam lo maw? Ang siam siam lo mah a kici nuam e. Tua hi na ka cih cianga ka gen nopna pen, kei a pen la uk gop ci zong hi tuan lo ina, thu ka ngetna sung pana Topa langpia, langpiaknate sung pana pen ka sunga pen nang bangbanga haksatna tuak kha maw, mi tampi tak ka lawn, Pasian in a lawn loh om ai cianga hih khum hiai in cih pen ka sunga ka sawlna ka ngah tak ciang la va khum kai ve, khe tawh va pai maw, khe tawh va pai ina David Mangnote kiang khong video kizaih khong khe tawh pai zel, cycle kawm zel, saihtuai sap zel cih dan a kipai hi ina, hih pen ka ngaihsutsut cianga pen mihing tha le ka ukna hi lo ina Topa sapna ka ngah mana tua laitaka cycle kisam mahmah napi in thu ka nget ciang cycle hong pian cih phawk kha lo. Pasian sungah nuamsa lo mahmah kai cianga pen ka kisap pen a mangngilh hi mai kai ve. Cycle deih a zong ngen ngei lo. Ahi hangin ah, Sia CK Khai in hong la khum ding hong sap tak ciang aman pen, amau in pen, bang a le, mawtaw khong pai le a hawn kiging luai cianga zana khum ding deih, nai 7 khonga khum ding deih ei cianga tua hong sap cianga pen cycle i neih loh ciang mi kawm leng lah na khat lo. Covid kipan khin lai cianga lampite kikhak inah haksa luai a kei a dinga. Tua teng pan ka kisap lamah phawk pan hi zen ing ei. Nitak man ciang nai 9 khong hi mawk kai cianga maw, Covid lai. Pal duty om tai cianga. Tua teng tawh haksat ka cycle kisap lam phawk inah thu deihtak ngen pan zen kai ve. Tua hinah Topa lamdang taka cycle ka ngahna zong tawm cih khatte ciang pang ning ei. Lamdang luai cianga. Lamdang cih taka lamdang hinah. I Kawl a ka om ci leng tua cycle nei vet lo inah tua dana ka pai zel, pai zel inah tua dan teng tawh ka kisap ni liana pen bangdan thu kisam lo tai mai. Ka kawmna teng in pen a dang na ci mai ve. Ken mau mawhsak lo bang hang hiam ci leh thum, mi khat i na khong thum vei val hong kikawm leh a kizadah pian ta mai ve maw. Ken kawm kawm hi, hi kai cianga amau zong ning kei ta ding. Tua i cianga midang na ci mai ve ci. A gei a pai midang na ci mai ve veng tengah ta naute kei khong. Tua dan ka tuah ciang ken pen, aw, kei pen cycle kisam kai ve. Bang cih leng Topan hong pia ma, hong pia baih tam cinah ngaihsun inah naupangte inah mate i nute kiang khongah na a nget ciangah pen nu hong pia ve a cih ciang ngah lo inah kap gawp dingin kikhuk gawp leh leisak loh phamawh i cianga cih dan nai le Topa tua dana ngaihsun e ken. Kei pen Pasian pen ka pa banga ngaihsun kei cia. Topa hong piak theih nading kap kei, kap citak a kap. Ciangah inn kong kikalh, kei kilumkhuk Topa hong pia vengveng ci. Ka kilumkhuk gawp maw Topa hong pia uh cinah ka lungsim takpi tawh tua dana na ngen inah. Ken tua ni bang siapa kiangah gen inah, sia cycle ding lem lo ci, sia si kei khai in, a lem bangbang tawh hong pai o ci, tua teng pana ang cih ciangah kei zong ka veng bua zukham om ahih ciangah zukhamte kiangah sia si kei khaite lakhum ding hong zui hong paipih ve bua ka cih leh amau zukham ahih ciangah ka lak ka muh nop laitak ci se om lo tua ciangah hong paipih uh e, hong paipih uh inah. Tua teng amau siapa hopih ziahziah lai ka mai bang a leh tua laitak na khat inah. Siapa in pen a hoih peuhmah ve, no zong Pasian nasem na hi bua khong ci inah tua dan teng. Tua dan khong kei zong tua dan khong na hi inah. A lamdangpi khat tua laitak Sandahpi a hong kipan lian ahih cianga, ko Khamtung a galtai a paito maw, galtai ka pai lian laitak bua ka khua bua galtai a paito inah, ciahto inah, pasal khat in tua a zi, kal khat sung thupiang hi tua pen. Pasal khat in pen, Agape a siamahte khat na ho, siamah Sian Nuam in cycle a nei hia ci, ci khate khat in na ho inah, nei lo hi ven, ken bang kha zel nei kei ci, tua ciangah ka mang sung a nangawn a Pasian hopihna zang in thu ka nget ciang amah piak ding bek ka lungsim a suak ci, ci kha pen in maw, ci kha a om sia khat hi inah, hong suak lua ci, tua hi ciangah amah koi a om hiam ci, hong dotsak ni ngei ci, tua nang koi a om ci, kei ka khua, kei khua, bang ai a le galtai a ciah i ngei ci, tua teng pana aw hi maw ci, hong gen lo, tua in hong gen lo, hong gen lo inah tua ciang bek hong ci, tua ciang man a huate kiangah gamlai ah ciah ei tu laitak ci. A cih cianga a hua in zong gamlai ah a cycle puak ding hong pai vingveng. Tonzang tung ta phone, ka phone number hua siamah nu ken a gen ahih cianga phone set, hello, kua na Sian Nuam hi ngei ci, tua teng pana aw nang na khua vom mate, ko i siamah nu nong gen na ia ka sung pan cycle piak ding bek suak ahih cianga hong puak ding hong pai ko Tedim, sorry, Tonzang tung ta ci e. Keimah maw le ci, lamdang sa lua. Lamdang sa lua. Lamdang sa lua inah, tua khit ciangah, ka nupite kiang, hong pai, hong pai, hong pai, hong kipuak di ci. Cinah, lamdang sa lua. Maida ba lei, mawh kang di. Cia, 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 ong, nuam lua inah, tua ciangah. Bang a le, maida lei inah, mawh kang, amah hong tun, hong tun ma man miang miang ni cinah. Ka vai hi kei, tua khit ciangah. Hong tung cycle pen inn zang kipuak liang hi mawk ai. A lamdang, a lamdang dan. Bang den hong gen khol lo na hi bua ci kei maw, tua teng pana. I ko siamah nu nong gen ziau ding sa ci. Siamah nu lang gen lo, ka phone number ciang na pia ziau dan ai ve. Tua dan hi inah. A lamdangpi khat hi ai tua teng pan cycle tua zang. Tua khit ciang inah, tua lo a sawt lo a zong Topan cycle hong piak behbeh mai e maw. Tua Pasian thupha. Tua hi, tua te. Amen. Nakpi takin thupi mah de. Inah, i kisap nangawn en bang cih theih loh laitakin ah Topan pen hong huh mahmah maw. Inah, tun, na sak ding kigen khin i hia le. Hai veve nang sungah hai nuam ing. Tua lai sia dia. Bang e. Hai veve, Sia Bawi tawh maw. Sia Bawi tawh sa liang mai maw. Hai ve Sia Bawi tawh maw. Hai veve nang sung hai ning maw. Sia Bawi, Sia Bawi zong amah kia den cia tawpna kiging lai veve hen o. Tua kikal inah sumpi donna kha sam nin mah le. Sumpi hong dongsak ding inah Sian Nu le Timo maw. Timo te inah sumpi hong donsak ding a. sumpi hong apsak dingin ah Naunuampa ci ni maw, Naunuampa hong kikhop sunsun. A mailam meita ngei dong. Tua hai veve cih pen ken numei khi ahih ciangin ken sa ngei lo in, siamah nun zong sa ngei lo in, a track zong kipost khia lo in. A track zong in, a track bel om in. Topa ka nei pen i sa dia. Hai veve zong sina le. Ai, ke Calvary thupha sa di maw le. Calvary thupha sa zaw di maw le. Om lo, lam lo. Tua pen lemvat kei ve u len. Ama i ate ci ziau ni maw tawh. Nang tawh lem kei le kei tawh sa ziau ni ngei. Ok, a dang e le i sak sang nop om pak dia. Leitung zawhna, ka deih penpen hi. Ok, leitung. Hih leitung zawhna cih la om mah e. Hih leitung zawhna cih la pen Topa hopihna nasia taka za a kisak khin. Mi in zong a sak khit. Mi in zong a sak khit hi na, ken Topa hopihna pen nasia taka za e. Kei pen ka nuntakna hi leh a tang nihna sungah bang hiam cih leh kamsiatna phungpi kici liangah a kiciamteh phial kai ve vua. Tua ahi hangin a Topan ama vangliatna tawh hong tuam mate tua hih Jesu pen i neihna in pen leitung i zawhna cih hih la a deihna pen tua hi na, tha ka ngah mahmah. A kul le kia dingin Topan ni le kha zong a khawlsak ding. Topan hih kammal pen a thuk zaw kei hong hopih, amah tawh holim in a ka kapkap tak ciang, Topa nang kia dingin ni le kha zong khawlsak thei teh, cia ka kapkap laitaka Topan ken nang a dingin ni le kha pen khawlsak khin ing, ken na sem khin ing, nang a dingin sem khin ing cih pen Topan a sunglam pan hong hopih, hong hopih tak ciang ken pen hih la pen sa kik leng hih ei sak kikna mahmah pana tampi tak mi, tampi tak Topa lawng nuam ahih lam pen ka sung ka tel ciang pen lah khum zo lo ka cia kei zong Pidawta va pai phei. Pidawta pai in a Pidawta Muanmuante kia 15,000 tawh a khum hi zen ing e. Tua hi na, hih la pen thakin a Topa min phatna nei khawm ni la. Tena i gensa mah banga Topa in a sisa mate i lametnate zongin a piang thei nawn kenteh i cihte khempeuh zong Topa in a sep theihna hih la tungtawnin a Topa in mimal kim hong hopih ngiat ding cih tua upna nei ing e. Bangmah lo panin kipan khia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makaih Topa, muantak le beltak nang na hi. Bangmah lo panin hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makaih Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Muda le simmawh in ka om a, kamsiatna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih den a, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. A leitung pumpi na thei lo hi in, haksat gentheihnate thuak ngei lo hi leng, Topa nong itnate ka phawk thei kei ding. Ka telsiam ta thuakna sung pan ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Thupha hong piak hang bek a nui hi leng, vulin kunin ka nunna-in mual liam ta ding. Hih zong ka kha in nang hong nei khin Topa, Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Leitung zong ah Jesu nei ing. Topa in thupha piaksak ta hen. Lungdam ei. Sumpi tem ni. Topa hi e huai hun sungah ka sumpi don teu Topa a namtui a siangtho nong sansak in, pana mangkong bek uh ka Topa sian aw. Amen. Sumpi hong donsakte zongin ah, sumpi apna hong neisak naunuampa tungah zong lungdam mahmah ei. Hong maitaisak uh, hong maitaisak gawp dan ei maw mipite. Kei bang kicingsa peuhmah ing ei. Ok. Inah, Sia Bawi in la khat nong sa zo dia. A sa limlim ding ci siaten. Ina Sia Bawi pen i theihsa mah bangin ah dam mel lo maw. Ina hiang ina hong lunggulh mahmah hi na. Ya, siate zong ina mipite ne guai lunggulh hia. Ei, Sia Bawi mahmah. Biakinn hong sik a langsak kei leh pen hun zawh lungdam kohna pen a kinei thei lo phial ding dan hi na. Pina tawh hong pai inla. A kul leh. Ok. Koi Sia Bawi a dingin a khat vei khutbetna tawh muaksak dih ve vua. Tua khutbetna gingta in ah damna hong pia ngiat ta hen o. Sia Bawi in bang la sa le deih i hia le? Kong sak kia bel ka saksa vive hi na, ai ka sak nai lo khan sa leng ai ve. Ok, tua zong lem pai maw. Ina Sia Bawi a sak nai lo la khat sa sak ni leh. Teng bel kei ka inn dan hi lel hi na, diak ina tuni pen kei inn ni ding dan hi na tu i revival ama taw. In, siama nu om thei teh siama nu pen a tawpna lamah ahi sangin ahi teng ahi zaw leh ci. Kei lah khangluite in gip zong le khuai zong kituak a cih dan a, ka gawlnat tawh kituak peuhmah in, ka nuam sim giugiau leh hong tung veve hi in ah, Hong Zen cih la tawh Topa min phatna nei ning. Kei hong it lo hi zen lecin, kei bang suak ding, kei bang piang ding, na itna lai lung ka gel ciang gel tung thei maw? Kei hong dol lo hi zen lecin, ken bang lawh ding, ken bang lawh ding, nang it vang tun zaw luan khimal zong pah gim na me. Nang itna hi ka nunna hong zen zo penpen. Itna kip ka mu zawh lopi, muanna kho ka mu zawh lopi, ka mu ka tan ka sante zaw lungnatna lel. Kei hi na ke, ke khang hi lo, tuate hong en dihdih se lo, kei mu zaw lo, khong in hong pia ka To Jesu. Leilemna gan kong ngah sung tum, thukhen om lo, vai kikhen lo, min lian min neu, za le vang mual kiphona lel. Tuate tungah hong teh lo ei, tua tawh piciang hong teh lo ei. Jesu itna sungah thanemte hong ban ei. Kei hong it lo hi zen lecin, kei bang suak ding, kei bang piang ding, na itna lai lung ka gel ciang gel tung thei maw? Kei hong dol lo hi zen lecin, ken bang cih ding, ken bang lawh ding, nang it vang tun zaw luan khimal zong pah gim na me. lang nop la nong tuansak zel, lungsim om zel hi mah ta leng, a kawmkalna gelna nong dawn tua in hong pi. Kum dang si ei, nuam lawmlawm ei, nong duanna aw khum zel si ei. Hih ciang ka tun lau Kha Siang zai thahat hang bek hi. Kei hong it lo hi zel lecin, kei bang suak ding, kei bang piang ding, na itna lai lung ka gel ciang gel tung thei maw? Kei hong dol lo hi zel lecin, ken bang cih ding, ken bang lawh ding, nang it vang tun zawh luan kimal zong pah gim nam e. Hong bul lua ci ei, hong zel lua ci ei, nau bang nong hua na lian lawmlawm ei, lawm lo tan ding tual pha in kei nong lui zazen. Namtui na sun nang tangin aw, thanna khempeuh nang tang khin aw, ka nunna hi, ka nunna bup nang hei in aw. Kei hong it lo hi zel lecin, kei bang suak ding, kei bang piang ding, na itna lai lung ka gel ciang gel tung thei maw? Kei hong dol lo hi zel lecin, kei bang cih ding, ken bang lawh ding, nang it vang tun zawh luan kimal zong pah gim nam e. Na itna hi ka nunna hong zen zo penpen. Nang it vang tun zawh luan kimal zong gimnam kilaih e. Lungdam, Topa minthan nai ta hen. Ok, lungdam mahmah ei. I nai nuam bel nuam mahmah lai mah ne. Inah i nai zong cing ahih manin i nai zong mailamah hun pha ngah kik ding lamen hang inah, i hun i khawl nading inah la khat hong sa lai ding inah maw, Sian Nuam le a lawmte inah. Tua ma inah, pai ding e, pai ding e. Tua ma inah, siapa inah amah hun tom khat la ding a, tua khit zawh ciang inah mai hun sehna AY makaite tung pan inah a banzom inah nei ding hang a, tua khit zawh ciang inah, denai cih la pen maw. Nai bangzah e? Guai, Sia Cin Ngai inah bang ci hiam cih leh, Sia Kim Pu le Sia Ke Lian Pite in maih hong tawi taktak ciang a ci pen tuni na phawk lian e maw. Nuam sa lo ke hi mai. Hun nuam tak zang hang inah lungdam maw. Tuni inah i lenglate zong maw, Siamah Sian Nuam bang zong cidam inah hong tung thei inah lungdam. Ko ni kum a kiho ngei mate, na phawk lai na. Amah i family background khawng ken a lasakna ngai inah ken zong tha ngah lua e maw. Malaysia khawng hong zin lete ka cia leh Topan lem a sak leh ci inah maw. Tua zong pen tha ngah ing, amah Pasian a it taktak hi inah. Nung Friday ni hong tun ciang inah Sabbath ni bang hong kilang diam a ci phial e maw. Tuni nuamtakin a hun zang thei i manah lungdam hang. Kei le i topic dangah mate, tu kal sung mate, kal khat sung Topa nong ompih inah nuamtakin i zo a, hihte khempeuh i nungah pen maw, hihte khempeuh i nungah nasem thungen ahi zonginah maw, hun a pia tampi tak om hi cih tuninah a thakinah hong phawksak nuam ing. A masa peninah church board inah nikum October mate, nikum October kha a i khensatna banginah Sia Pau Bawi hong kihel thei a, Topan lemsa inah mate, tua laitakinah amah pen AWR speaker ahi ve maw. Ahi hanga hong kikhel inah tun bang pen Sabbath School le Publishing Director hong suak e maw. Inah lungdam peuhmah inah Topan i gelnate hong lawhcingsak inah hih calling letter pen UN ci bawk, Union paninah mate, Union paninah hong gelsak inah, tua khit cianginah visa te ahi zonginah, vanleng letmatte ahi zonginah, hihte khempeuh hong gelsak pen Sia Thang Neu hi maw. Sia Thang Neu tungah zong lungdam hang. Tua khit cianginah a kidawn cianginah siate le maw, hiah Sia K Lianpi inah sia ngahsak ta ding maw. A K bek hi lo maw, Sia K Lianpi hi ta ding amah, khangno makai lah hi maw. Inah Sia K Lianpite i mawtaw tawh mate, tua banginah nuamtakinah kizang thei inah amah pawlpi a ding maw, na khempeuh a neih bangbang it het lo inah tua banginah hong bang khat thei a manah lungdam hi. Topan thupha hong piaksak hen la, tua khit cianginah a nong huansak Sia Kim Pu le Sia Kim Pu a kem ci zezen. Siamah Kemnu ka cih nai maw. Sia Kim Pu le Siamah Kemnu tete, dena Siamah Kim mate, Siamah, amah zong Siamah ngah ta e maw. Siamah Kim ten an a kisam bangin a hong huansak lungdam maw. Tua khit cianginah music lamah, hih music te ei zonginah tua khit cianginah i la siamte mate a banbana sap ding list tawh hoih taka hong gelsak, letsongte ei zonginah a om bangbang hoih taka maw, lai-ip khawng tawh kician taka hong bawlsak Sia Muan Sang le music team te, tua khit cianginah media lamte ei zonginah maw, kikhop khit ciang zong hun bei inah biakinn a kisapa le giak cih banginah mate, tua banginah hong sepnate hanginah lungdam peuhmah hang maw. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu tungah pen tui kiphum a om loh hanginah ko nupa bang kikum nge maw, tu tung pen ko zong bangmah gen khol lo e, ahi hang nung kum ci mai maw, November kha a kiphum khin ahih teh, dente damdam ah hong kikhol zel ding e maw, tua i thuzak teng paninah damdam inah nih bang pen i hawi sinsen om inah, ahi hanga off ngah lo ci mai ni maw, Topan hun lem hong ngahsak lai ding hi maw. Tua khit cianginah bus hong gelsak, bus lam tavuan hong khansak maw, Pa CK tungah zong lungdam peuhmah ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit cianginah Sia Sut Tawng, Sia Sut Tawng pen sap loh lengla, ahi hang a hoih lam ahi maw, sap loh lengla i cih ciang Jesu ahi maw, Jesu inah kong kiu e maw. Amah inah a kut zaw kai ve, tua mah banginah Pasian nasem dingah amah hong tung teuteu inah nitak khat zong pelh lo, hong tun paninah maw, tua banginah hong kipiakkhiatna Topan thupha hong piaksak hen. Zu hoih mahmah maw, Topan hong piaksak hen ci maw, tuninah ci ni le. Inah a dangte zong tuamtuam om ding, church board te i gelna khempeuh Topan hong zawhpih inah, church board inah i gel khit cianginah a gel bek hi lo inah mate, pongmana hong kikhawm church board member teng zong thupi sa ing maw. Mailam hunte ei teng zong kim ding e, khat veivei te gel inah, en i gel lam thei lo inah gal et thei e maw. Ei a sa lo e. Khat veivei ni kuma bang mate, bang hiam cih leh siangtho kitenna khat om inah, ahi hanga i upate khat zong pai lo e maw, amau amau a sa lo. Tuite a, ahi tengah a lem khat peuh pawlpi a kuza a kipiasak cih dan hi inah, na khat peuhpeuh pawlpi min tawh activities i neih cianginah a makaite zong a diakdiakinah pelh ngiat lo a mate, kei tavuan hi cia i sepkhop ding, tua ma i pankhop ding, tua thupi sa ing maw. Gen khelh a om leh maisak unla, tuni-a sep le bawlna hi tep thei bek tham lo inah, a nunglam paninah nupi thungente inah mate, deihtaka i thungetnate hanginah zong vaite nuamtakinah hong zosak thei manah lungdam hang. Bek tham lo inah tuninah lasiam pawlpi ah i neih mate, ya Sia Muanpite mah ahi zonginah mate, tua khit cianginah Sia Siamah tua nitak simah mate, a banbanah hong sate tungah zong lungdam ko hang maw, Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei le ka hun hong sawt kha ding ahih maninah, hehpihna tawh i i upapipa omna, Sia Cin Ngaih hehpihna tawh hong pai henla, Sia Pau Boih tawh aw, Sia Pau Boih, amah, pawlpi min tawh a kici, a tam kei ta zongin ah mate, letsong piakna nei ni in ah, tua letsong piak khit ciangin ah kei hun mansak ding hi hang maw. In ah, tutung pen lawhcing mahmah, zong tha ngah mahmah hang maw, call to restore. In ah bang hiam cih leh, ong sam hi lo in ah, eite e maw, ei a puahpha dingah ong sapte maw, a puahpha dingah ong sapte hi hang ci maw. Tuni in ah nang le kei pen a mawkmawk hi lo in ah, puahpha dingah ong sam, a kisamna nuntakna ah, i Khristian nuntakna, a dikdikin ah Adventist nuntakna maw. Khristian dangte ahi zongin ah, Khristian dang i cihte etteh ding tampi a om kawmkal ah, Lai Siangtho tawh kilawm lote paikhia a, Lai Siangtho in bang gen hiam cih a eite kipuahpha a, tua tawh i mimal nuntakna, i innkuan nuntakna, i pawlsung nuntakna ah maw, tua i kipuahphat dingin ah, tuni in ah, Siapa hong hanthawn bulpi hi cih maw, hong zasak nuam ing. Kei le tuni a kicing kei ta zongin ah, hiah Siapa letsong piakna nei ni aw le. Khut beng ziazia ni aw le. Kei le, lungdam ei. Pasian hehpihna tawh i Cialpi Topa nong zawhpih khit takteh deihsak mahmah, hong vei mahmah a, nong piak tantan uh nakpi takin lungdam ing ei. Topa Pasian in i pawlpi hong cidamsak henla, mailamah i tup i gelna khempeuh khat zong ciankhia lo a, a tawp donga mual i suah zawh nading le i lungtup ahi UN ngahsaten i maban a ngah nai lote thungetna mah tawh sepna bawlna khempeuh Topa in i maban a tun ngiat dingin ZAC member khempeuh a thakin thupha hong piasuk ta hen. Ka lungdamna hehpihna tawh hong ciaptehsak mai vo maw, lungdam mahmah ing ei. Amen. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah nitak sima pelh het lo a hong kikhawm ngiatngiatte zong maw, tuate zong lungdam thu hong ko ung. A tawpna ah tuni hun tampi tak hong laksak thei mah tawh, hun nuam takte cipanna le Topa hoihna hong gen thei Siamah Siannu tungah maw lungdam ko ung. Bang hang hiam cih leh ko zong tha ngah mahmah ung. Bek tham lo in ah, zong direct ah hong ki contact nuam phial in, ahi hangin ah tua na naseppih teng ci mai ni, hiah Sia Bawi maw, Sia Ke Lianpite, Sia Ha Hangte, ko a bekbek e maw. Teitei ah, hih takah nong paite inntek zong tang lel ding e maw. En, nuamsa mahmah ung. Topa in thupha hong piaksak henla, mailam hun ah nangma kipiakna zahzah in ah Topa in ah a zaizaw in ah thupha hong pia ta hen. Ok, mai kal AY program zaksak nang nei ning maw. Ina number khatna ZAC khangnote hanthawnna maw. Khangnote hi lo, ZAC khangnote hanthawnna hong piaksak dingin ah Sia Thu Mung minute 5 pan minute 8 a deih tantan maw. Tua khit tak ciangin ah solo hong saksak dingin ah Nu Ngaih Cing maw. Tua khit tak ciangin ah duet, duet cih tak ciangin ah i mi nih lasa hi lo maw, aw nih lasakna. Sia Muan Sang le a deih penpen ci ni maw. I thei khin phial zongin ah. Tua khit tak ciangin ah trio hong saksak dingin ah Nu Hau Khek maw. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho dotna hong dotsak dingin ah Sia Thang Khek, Sia Thang Khek hi in cin Zawhang Masa maw. Ina tua khit tak ciangin ah dotna sawm maw Sia. Ok, tua khit tak ciangin ah skit, dialogue ci hangin mah de. Dialogue pen Setapak khangnote hi in cin hong makaihsak dingin ah Siamah Cing Lek maw. Tua khit tak ciangin ah health knowledge hong gensak dingin ah Siamah Seni, minute 5 panin ah minute 8 a deih tantan maw. Tua khit tak ciangin ah Sri Kuching nupite action maw. Ina hong makaihsak dingin ah Nu Niang No ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah naupang tangthu genna, naupang tangthu genna pen Nauzang maw. Tua teng khat veng zasak kik ning ei leh, ZAC khangnote hanthotna Sia Thu Mung, minute 5 pan minute 8, solo Nu Ngaih Cing, duet Sia Muan Sang, trio Nu Hau Khek, Lai Siangtho dotna Zawhang Masa, Sia Thang Khek, skit Setapak khangnote Siamah Cing Lek, health knowledge Siamah Seni, action Sri Kuching nupite, Nu Niang No makai ding maw, naupang tangthu genna Nauzang. nuamtakin ah zang thei ding i biak Pasian in ah hun pha hong pia ngiat hen la, gentehna bangin ah lemlohna a om khak zenzen leh a hun lapin ah nong zaksak kik ding uh ci hong thum ngaungau ung ei, lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei leh, i hun zong tam nawn lo ahih manin ah, a siang na pai nawn kei maw, Hong Itna Laikung cih Sian Nuam le a lawmte in ah la hong sa ding a, tua ma deuh in ah Sian Nuam in aman den a ka dot khak loh gen beh nop a neih leh zong hong gen beh hen la maw. Tua khit zawh ciangin ah i vekpi in ah tua la a sak sungin ei zong vekpi in dingin ah sakpih in ah maw, hun zawh lungdam kohna Sia Pau Bawi in ah hong neihsak ding hi. Hello, hello, hello. Hello, hello. Okay, Sia Sut Tawng zong pai hen aw maw. Hello, hello. Sakhawm ngeingai ni. Tuni hih tengah, hih munah Topa min phat kha dingin ah, no teng tawh hun pha khat zang kha ding, hun pha khat zang kha ka hih manin ah made nakpi takin nak lungdam mahmah ing cih tua lungdamna hong ko nuam ing ei. Hih teng pen lawmte zong tam in mate, kei zong hih teng ka sik khak ding pen lawp mahmah e maw. Tua dan a lawp mahmah in ah, tuni in ah hih kong tun ma pek a Sia Hahangte tawh zong ko kiangah nong pai phamawh ci dan khawng a kiho ngei in ah, tuni taktak ciangin ah hong sik kha taktak ka hih manin ah, pawlpi mite, siate a kipan kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing cih tua lungdamna hong ko nuam ing ei. Lawmte zong, Sia Bawi zong, ei kiang hong pai ciang a Pa Muanpi ing ci-in ah mun dang ciang a bel Tang Mang ci hi. Ka zi na heh kei no den khawng ciang. Vai sa peuhmah dai maw, kha ciang muihna hi. I vekin dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni le guai. Hong itna laikung ka lungsung hong dia in, kei hong theisak nop thute lai tawh hong gelh ciangin, a mawh keima sungah a Kha Siangtho hong dimpa, ka sung itna hong diah ciangin, kei a bangci a hong um in hong damsak cih thu kuamah tungah gen thei kei ning hi. Thu cin ka hanciam a misa hong itna im zo kei hi. Mi tu bekin hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong diah ciangin. Khat veivei ka zuih lampi mial thei zel a. Khat veivei ka zuih lampi mial thei zel a. Ka tungna ka tun lohna hong nawngkaisak zel a. Ka tun lohna hong nawngkaisak zel a. Pasian kiang thu ngen leng amah mu tawntung hi ve. Pasian kiang thu ngen leng amah mu tawntung hi ve. Lungnopna lianpi hong pia hi. Amen. Lungnopna lianpi hong pia hi. Kei a bangci a hong kum in hong damsak cih thu kuamah tungah gen thei kei ning hi. Thu cin ka hanciam a misa hong itna im zo kei hi. Hih thu bekin hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong diah ciangin. Khut beng seh ne guai. A haksa mahmah Calvary. lam zui-in. A haksa mahmah Kalvari lam zui-in. Tua lai-ah sit nei loin a pumpi hong pia hi. Sit nei loin a pumpi hong pia hi. Mawhna sung ka tum hi. Mawhna sung ka tum hi. Itna tawh hong kaikhia hi. Amen. A sisan tawh hong sawpsiang hi. Kei a bangci a hong pumin hong damsak cih thu kuamah tungah genkhia kei ning hi. Thucip ka hanciam hang hizah hong itna im zo kei ing. Hih thu bekin hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong diah ciangin. Kei a bangci a hong pumin hong damsak cih thu kuamah tungah genkhia kei ning hi. Thucip ka hanciam hang hizah hong itna im zo kei ing. Hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong diah ciangin. Ka sungah itna hong diah ciangin. Zo lungdam kong ni. Vanglian Topa Pasian, Sabbath ni nuamtakin zing biakpiakna, sun biakpiakna le nitak biakpiakna nuamtakin nong zawhpih a, hih hun sungah nangma minphatna la ngaih nono tampi ka za uh. Kihanthotna a vangliatna kammalte khat le khat kipulakin tha ka kipia uh. Thangahna le kiphungvuhna takpi suakin, nangmah nih veina nong kumkik ni dongin nangma deihna lampi tawna lamenin a ngakna tate hong hisak ngiat ta in. Amen. Tu-in hih mun panin kikhenin ka omna ciat uh zuan ding hi ung. Pa Pasian, khialkhemna ka puk loh nadingun nangma kammal a khang lo a, na vantung mite cinna kepna ngaihin ah, mai AY hun a ding AY makaite in a zaksak a om mah bangin ah, a hun a tun tak ciangin khat zong lem lo cih kammal om lo, damlohna om lo, nuamtakin hih lai munah pawlpi mite kiman na min kong phatkhop theih nadingun, kal khat sung tawntung na tate hong angvanin nong cin nong kep ding lunggulhna lianpi tawh nong zawhpih hunte lungdam ko-in, ka neih lai uh hunte khempeuh ka Topa Jesu min suangin ngen kiam sang kong piak Topa Pasian aw. Amen. Amen.